Sia Piang, nakpi tak lungdam hang ei. Khut beng a pia ziahziah ni ei guai. Tu zingsang ei teng Topa'n a maipha sungah ama minthan nadingin thungetna i cih pen zani in ah group in i kikhennate sungah ko group kiangah bang na gen ka hiam cih leh, Kawlgam a dingin thu i nget tak ciangin ah thu bek hi ei ka nget theih uh Topa ci kha zel hang. Ka nget, ka sep theih sun uh thunget bek hi ci kha zel hang. Thunget sang a lianzaw i sep theih om kei ci ka hi ve. Halleluiah. I nuntakna thunget sangin ah a lianzaw i sep theih om kei. Thu a kinget manin ah tuni tan ciang i biakinn ah Topa'n mi koih in, halleluiah, suakta in, biakinn sungah nuamsa in ah, damlote in damna ngah in, suakta lo mite in suahtakna ngah in ah, Topa hoihna i muhnate pen nambat khat i thungetna hang hi. Topa minthanna kei maw tang ta hen. Na thungetna hang ahih lam mangngilh kei in. Khristian nuntakna a thupi mahmah, talent tawh kisai lo, tatsat loin thu ngen un ci ngiat. Halleluiah. Mi khempeuh, thu um mi khempeuh i vaipuak lian penpen pen thungetna hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tu zingsang thungen ding a hong tung baih a tate Topa'n thupha hong pia ta hen. A lai sung pan a hong tung nai lote zong Jesu min tawh nong tun nading muak ngiat ung ei. Halleluiah. Bang hiam cih leh i kha a picin nadingin thu i nget loh hun hong sawt pian tak ciang i khasiat nading khong om ahi ve. I dah nading khong om in ah, nidang a hong thanemsak zo lo pawlkhat in ah Topa tawh i kizopna hong kitat pian ciang hong thanemsak ziau thei hi. Ahi zong Topa tawh i kizopna hong tak in ah, hong sih loh tak ciangin ah, hehsuak mahmah nading a kiheh loin, lau mahmah nading a kilau loin, halleluiah, khasiat mahmah nading a kikhasia loin, halleluiah, Topa kiang hi mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tu zingsang na biakpiak hih lai munah na lunggulh Topa'n a lamdang hopih ta hen. Amen. Thunget nakpi takin kihanthawn nuam hang. Nai lang sung i thunget upate in a thangah takin ah hong makaih den ding uh a, tuni Sia Piang in a maikal ah kuan makaih diam thei lo maw? Upate hong makaih ding. Ei mipi lam pan a zong i aw neih zah Topa mai ah suahkhia ziahziah ding. Halleluiah. Thungetna i cih pen kipawlkhawm mawkmawk a Khuado pawi bawl, Zomi nam pawi bawl ci dan hi lo hi. I thunget khop ziahziahna pen i theih loh kal in ah a gamtang khat om hi mawk hi. Halleluiah. Na theih loh kal a nung pen a tu khat lai sung pan a hong en khat Kha Siangtho a lawn theihna pen i siamna i pilnate hi lo hi masa lo in ah, i thungetna in ah Pasian khut gamtangsak ta hen. Halleluiah. Na thungetna in ah Pasian khut gamtangsak hen la, na mai-ah kuama khaktan zawh loh ding, kuama khak kik zawh loh ding kongkhakte hong ta hen. Halleluiah. Tua thungetna tungtawn a tuni tha kipia nuam hang. Tu zingsang i Bible study ding in ah, i dam kim hia guai? A dam teng khut lam dih ni ei. Shalom. A ngaih mahmah in shalom. Ngaih cihtakin a ngaih in shalom. Halleluiah. Topa'n shalom nopna na innkuan na bangkua sung tungsak ta hen. Na muakna zahzah in tungsak ta hen. Khat veivei i muak thadah hun khawng om. Ahi zongin ah i muak thadah pipi man i khut lamto. Topa daihna kisap mahmah laitak hi zaw ahi ve. I khit khawng gik pian laitak pen i Topa a i kisap mahmah hun laitak na i citciat kha zaw hi. In ah tuni lawp takin hong ding hi ngei guai. Na lawp uh hia? I sep ding tam lua. Bible study khat vei en kik ning ka cih leh phone pai kei in ah, i sep ding a tam lua ahihna Topa'n hong lakin tha ngahsak mahmah hi. Halleluiah. I sep ding pen a dilpi a om kei i mabanah. I thunget ding tam lua. Ei teng tuni hih lai mun a nuamtak i tut laitakin ah, cih nading mahmah om nawn kei ci-in ah mission center lam khawngah a pai ding om hi hang i pawlpi mite lakah. Tua ahih manin ah Pasian maipha a zong theite in zong ding hang a, halleluiah. I sep theihna munah a piakhia theite in piakhia ding hang a, thu a ngen theite in i khuk tawh thu ngen in ah Topa adingin ah i omna mun ciatciat ah nemtuam ngaitakin Topa adingin mapang ziahziah dingin ah Topa in hong it mahmah pawlpi mite tu zingsangin ah Topa a thakin thupha hong pia hen. Timote masa a lian 6 a neu 11 panin ah 21na hi ei guai. Timote masa a lian 6, a neu 11na panin ah 21na i vekpi in ah simkhawm ding hang a, tua khit tak ciangin ah paisuk ding hi hang. Na Lai Siangtho tek ung lam sin vua le guai. Lemsa in zong lam lel vo. Lai Siangtho a pua tangtang i pawlpi mite nakpi tak thupi hi. Tuni in ah Lai Siangtho i puak tangtangna pen i kianga i vei taka i nung i mai-ate hong kikhawm thak, hong ki-ap thakte in zong oi hong cih ding uh thupi hi. Halleluiah. Zani a thungetna na gen hing. Lai Siangtho a pua lolote in ah a puate lawh loin, a puapuate in ah a pua lolote a lawh ding Topa'n thupha pia ta hen. A kikhawm lolo, a kikhawm ngei lote in ah a kikhawmkhawmte lawh zaw loin, a kikhawmkhawm zawte in ah a kikhawm ngei lote a lawh ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen na ci ziahziah ve ua. Pasian na i sepkhopna hi ve. A piakhia lolote in ah a piakhiakhiate lawh loin, a piakhiakhia, the joy of giving i mawk ahih tak ciangah a piakhiakhiate in ah a piakhia lolote a lawh zo ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen. A lamlam a diangdiangte in ah a lam lo a om hithiatte a lawh zo ding Topa'n thupha pia ta hen. A tu hithiat a, a khutzep hithiatte in a lamlam a diangdiangte lehlawh zaw lo a, Topa mai-ah hih dandan a kei mimawh hing, mikhial hing, ka hih dandan a hong sang Topa lungdam lo a cicite in i lawmte a lawh zo ding Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Tua dan hi mawk hi. Topa zia pen a lungdam mahmahte in a lungdam thei lote lawh zaw ding hang a, a maitai mahmahte in maitai theihna hi leh a maitai lote lawh thei. Kei bang nulun buahte pawl hong lensan khin mate. Nidang zong gen zel ing, hampha sa luai, maitai siusiu. I mai-ah ding le ei kisuakta ngiat. Kei bang ka maitai ding mangngilh pahpah ka hi ve. Thunak lim ngen luak kisa mai khawng pen a hehna bang gimgiam thei mate. Ina, aw, nulunte khawng hampha hi ci e ken. Maitai siusiu ahih cianga bangmah ngen nai kei ta leh ei a dinga vitamin khat suak mawk hi ven. Ya sia piangte khawng a hong zol hiathiat ahih cianga i zak dan khat senpi lo kei e mate. Ei bel kin luak kisa, i thugen ngaite bang phawk man lo a nawhsuk kei ta ahih tak cianga khat veivei tua dan khawng om tak ciang a lawp lua hi ei na cihsak un la mate. Ina, a hoih lamah i kilawh theih ding. Kei zong a sinsin lai hi ngei guai, awzol cih khawng, maitai cih khawng sinsin lai. Topa'n damdam hong siam totosak. Halleluiah. Ei, a sinkhawm ding hi hang hi. I vekpi in ah i muh kim a leh i version zong kibang lo mai thei mate, ahi zongin ah ei a ciatciat mate simkhawm ni ei leh. Khat, nih, thum. Upna thu ah hoihtakin nawksuakna. Ahi zongin Pasian mi ahi nangmah in tua thute khempeuh pelh inla, thuman thutak Pasian deih bangin nuntakna, upna, itna, kipna le lungnemna na neih zawh nadingin hanciam in. Upna thu ah hoihtakin nawksuak inla, mi tampi zakin na pulaksa Pasian in nangmah a hong piak nuntak tawntungna lenkip in. Na khempeuh tungah nuntakna a pia Pasian le Pontius Pilat mai-ah hangtakin thu a gen ngam Khrist Jesu mai-ah nang ka hong thupiakna in, i Topa Jesu Khrist hong kilatkik ni dongin paubanna le mawhsakna om het loin nang hong kipia thute na zui in. Kumpite Kumpi, topate Topa, thupha ngahin amah bek a lian pen ahi Pasian in hun a sak khatpeuh ciangin Jesu hong kilangsak kik ding hi. Tua i Pasian bek mah a si thei lo hi a, khuavak pha mahmah sungah om ahih manin kuamah in a kiang neh thei lo hi. Kuamah in amah mu ngei lo a, zong mu thei lo hi. A tawntungin amah kipahtawi henla, vanglian tawntung ta hen. Amen. Tuhun a a hau mite kisa thei kha loin a kip lo hauhnate muan le suanin nei kha loin eite in nuamtakin i zat theih dingin citna tawh a hong pia Pasian a muan a suan nadingun na hilh in. A hoihnate semin gamtat pha-in citna lungsim nei-in midangte a hopnop nadingun na hilh in. Tua hileh mailamah amaute nuntak nading bulpi taktak ahi neihsate amau adingin a khol mite ahi ding uh hi. Timote aw, nang tungah a hong kipia thute hoihtakin na zui in. Mi pawlkhatte in thutheihna ci-in a ngaihsut khak uh Pasian thu tawh a kituak lo thu kihai selnate na pelh in. Mi pawlkhatte in tua bang pilna a nei-in kingaihsun uh a, upna thubul khahsuahna in a nei uh hi. Note khempeuh tungah Pasian dikna thupha hong tung ta hen. Amen. Amen. I simkhiat kammal tuni zingsang a dingin Topan eite hong hopihna kammalte hong suaksak ta hen. Na Lai Siangthote uh na khup nai kei unla, verse by verse in a i et theih nadingin mate khat khit khat in ah Timote le Paul lai a kikhakna hi. Timote pen i theihsa mah bangin a pi le a nu tungtawnin ah a nungta Pasian umin piangthak in ah a neu tunga kipanin ah Pasian thu tawh hoihtak kipta kipatta hi. Paul u tungtawna piangthak hi lo napi-in ahi zongin ah Paul u a huh dingin ah Paul u nasepna, lungdamna thu tangkona, pawlpi phuhna, mate church planting a sepna uh ah muibun taka Pasian in ah Paul u kiangah ding gige a, mate lungdamna thu a mazan nadingin ah a zat mahmah khat hi ci-in ah kiciamteh thei ding hi. Paul u tung pana piangthak hi lo napi-in ah ahi zongin ah a upna kip tinten in ah Paul u in ah a picin suah khat hileh kilawm ka sa hi. Tua ahih manin ah Paul u in ah a muan mahmah Timote tungah kam a vaikhakna lai hi in ah, tuni in ah zong Paul u in ah Timote mah bangin ah ZCA pawlpi mite, nupi papite, nungak tangvalte, i vekpi in sia siamahte, upa makaite, nupi makaite, khangno makaite, ei tungah tha hong pia in ah hong hopihna kammal ahi hi. Amen. Tang 11na simkhawm kik ni, khat, nih, thum. Ahi zongin Pasian mi ahi nangmah in tua thute khempeuh pelh inla, thuman thutak Pasian deih bangin nuntakna, upna, itna, kipna le lungnemna na neih zawh nadingin hanciam in. Halleluiah. I pianthak nadingin, gupngah i kitel nadingin ah ei hanciam khat zong kihel lo a, i hoihna i phatnate khat zong kihel loin, Topa hong sepsaknate upziauna tawh kilawm lopi-in Topan midikin hong sangin, mihoihin hong sangte hi a, ahi zong midik i suah khit tak ciang, i pianthak khit tak ciang i Lai Siangtho pen hih ding le hih lo ding tawh kidim ahih lam a mangngilh lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Sem in, sem ken, zui in, zui ken, hih un, hih kei un cih bekbek i Lai Siangtho sungah dim zihziah hi. Tua pen thu um lo mite a ding kipia hi zenzen lo in ah, thu umsa, hehpihna hanga hotkhiat a ngahsate a zuih ding hong kipia hi ngiat hi. Halleluiah. Thukham nam 10 bek hi lo zaw in tuate khawng zong un a cih nak le thupiak hi pah lian hi i Lai Siangtho in ah. Na tua ci-in a cih le Lai Siangtho hi mawk ahih tak cianga, kei hehpihna hanga hotkhiat hi lel ing e, gamtat hoih kisam keng e, nuntakna siangtho kisam keng e, kampau mukpau bangte kisam keng e, ka utdan a ka om zongin vangam tung ning cih dan lam hi lo zaw in, ei hoihna tawh, ei phatna tawh i ngah zawh loh ding diktanna hehpihna a ngahsate pen Topan hih un, hih kei un cihte a zui dinga hong design-te hi hang. I Lai Siangtho simna zong a thulu ah zong upna thu a hoihtakin nawksuak. Tuni um ziau, zing ciang um nawn lo cih dan hi loin, i upna thu nuntakpih a nawksuakna hi ngiat hi. Halleluiah. Tua i Lai Siangtho Bible study pen nawksuak. Nawksuak ci dih ni, guai, khat, nih, thum. Nawksuak. Halleluiah. Na upna pen sermon-te, sermon laitaka um mahmah kei napi cina, na khitui khawng tak datdat kei napi cin, na pusuah tak ciang koi lam tun cih kithei nawn lo thei. I upna pen bangci, nawksuak ding. Halleluiah. Umsuak ngiat ding. Hih lai mun pan Pasian kammal hong kivak hong kitah khat pen nang a dingah na lak pen, hih lai munah nang a za hi inah, na up nading pen a pualam ahi. Halleluiah. Paipih suak ding hanga i upna pen, upna tawh i lak khat, Topa ompihna sunga Topa hong lah thute um mahmah hi hang. Tua i upna i kepsuak zawh nading thupi mahmah ahih manin Paul in zong Timote kiangah upna thu a hoihtakin nawksuakna thu na genin, tua tang khatna sungah pelh ding gen pah lian hi. Piangthak ut bangbang sem thei cih bang om lo. Ut bangbang na sep lohna, na sepna hanga vantung gam ngah tan na hih loh hang, ut bangbang sem ding Lai Siangtho in phal lo hi. Pasian mi ci hi. Halleluiah. Mite ut dandan na tata ve, a tunglamah sum deih luatna in mawhna bulpi hi. Mi pawlkhatte in a duhop a huaiham luat maninah upna bulpite nusia uh hi ci ahi ve. Upna bulpite a nusia zah dong diang dingin nang pen Pasian mi hi teh, nang pen tua ci lo ding hi teh ci hi. Halleluiah. Tua hi tak ciang hih lai munah nang pen Pasian mi na hih manin tuate khempeuh bangci, na zui in ci lo inah na pelh in ci. Halleluiah. Pelh ding, i pelh ding thu tampi tak om hi. Pasian deih bangin khempeuh pelh inla, thuman thutak, Pasian deih bangin nuntakna, Pasian deih bangin nuntakna, i nisim nuntakna ah tu zingsang i kiap innkuan teng inah Topa tuni na deih bangin, tuni na deih bangin ka kam ka muk hong uk in, ka ngaihsutna lungtang uk in. I lungsim ngaihsutna pen nuntakna nak hi mawk ahih tak ciang hoihtak i kep kei a le en kem zo lo a kem zo ding khat i nget den kul. Tua tungtawn i kampau khiatte, i mitmuhna, i bilzakna pen hong control pen i ngaihsutna ahi ve. Tua ahih tak cianga i muh peuhpeuh lungdam kohna hong suaksak thei ding, Topa hoihna hong musak thei ding nam i lungsim panah i kep theih nadingin tu zingsang i kiap sunginah, tu zingsang thungetnate ah kua teng i kiap kha diam? Topa tuni nang deih bang nungta nuam ing. Halleluiah. Tuni na deih bang kampau nuam ing. Tuni na deih bang na hoih khat teitei sem nuam ing. Tua bangin a kiap thei dingin Topan thupha hong pia hen. Thuman thutak Pasian deih bang nuntakna, nambat khat, Pasian deih bang nuntakna, upna. Halleluiah. Hotkhiat upna omin tua khit tak cianginah eite pen bangci ei ta, Paul in muhna tawh kalsuante lo in bangci ei ta, upna tawh a kalsuante hi hang ci. Vantung gam tun theih nading upna bel khatvei upna. Tua pen gen ngun mahmah hi hang. I nisim nuntakna upna kisam den hi hang. Ka nitak an ding zing ciang ka sum zat ding mate. Aw ka laise ka khasum uh cing lopi, budget khasum hong tung kei ta. I soihsuk a le daipa man ding zong cian nawn lo. Upna kisam hi hang. Halleluiah. Nisim upna kisam hi hang. I muhna bel i sayan i tuat tak ciang cing thei lo. Hong pai nading lampi zong om lo. USA la tanau kician nei lo. I nasepna la boss te maipha ngah mel lo. Tua laitak i kisap pen bang hiam cih upna hi mawk hi. Halleluiah. Tua hi tak ciangin Pasian deih bang nuntakna nambat khat ah upna ci mawk ahi ve. Upna tawh i nuntak den ding pen Pasian deihna bang i nuntak theih nadinga nambat khat a thupi mahmah. Topa in hong sik ding hi. Topa in tavuan hong la ding hi cih i upna nisimin ah kisam hi hang. Itna nambat nih. Halleluiah. Upna, itna. Itna. I Topa itna sungah i kidiah den ding tha kipiapia hi hang. Piangthak khin khat in itna sungah, itna kiptakin i letkip ding, i khahkhiat ding pen i Topa hong sawl hi-in, hong samsiate nangawn thuh kik khuan om lo thukhun thakah. Halleluiah. Thukhun thakah hehpihna hi mah ahi zonginah, hehpihna nuai-a mite pen hehpihna na ukta ding ahih manin, thukham in a uk nawn loh zenzen hangin hehpihna nuai-a, hehpihna tate, thukhun tate, thukhun thak tate pen hong samsiate nangawn samsiat khuan om lo. Thuhoih le thupha pia ding ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua pen koi pan pai ding hiam cih leh itna. Topa in kei bang leltak hong it mah bangin, mate, ka hoih mana hong it hi lo a, amah zong a hoih mana a it hi tuan lo a, kei zong Jesu in ah ken nang kong it bangin na vengte na it in hong ci lo hiam? A hang om lo a kei hong it ahih leh kei zong a hang om lo a it dingah hong sawl kik. Thukham lian pen, hih pah lian hi tua itna pen. A thumna, kipna, kipna le lungnemna. Halleluiah. Kipna i cih thupi ei guai. Zomite thupna suak kipna kisam mahmah sa ing. Topan tu zingsang thakin hong hopih ta hen. Kipna kisam hi hang. Nidangin kamtuam paute zong gen zel ing. Kamtuam paute amau le amau edify themselves ci. Amau le amau kilam, a kip dinga kilam. Kha thupha i sante na zatkhiat leh, kamtuam na neih leh, na paupau leh nang kip ding. Halleluiah. Piakkhiat a Topan ta Kha Siangtho ta le na ngah leh, piakkhiakhia le sin nang kip ding. Topan minthanna ngah ta hen. A phatphat ding na mah Topan hong bawl ahih leh, tua tengah bangmah lamet nei se kei o. Phatphat, phatphat le sin nang kip ding na hih tak cianga Topan minthanna ngah ta hen. Ko a genkhiakhia dingin Topan hong sawl ahih leh, lamet kul kei, love gift hong kipia maw kipia lo kul kei. Lo Topan lungdamna thu tangko nading lampi honsak in ci-a, a honna munmunah gen, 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 tua in a gente kipsak hi mawk hi. Halleluiah. Bang hang hih kipna thupi? A kip lo khat in a kip lo koici tung ding thei ding. A kip khat in a kip lo khat bek a phong zo ahi ve. A kip lo le a kip lo kibong leng tuk khawm ding hi ve hang. A kip lo khat thawhsak zawh nadingin ei kip masak kul hi. Halleluiah. Kipna nakpi takin thupi hi. Kipna pen bang hun ciang kithei ding? Kip loh theih nading thu hong om ciang kithei ding ahi ve. Haksatna, lungzinna, lametbeina khawng tun tak ciang a um takpi maw, um takpi lo. Nomau le nomau kisit un ci Lai Siangtho. Halleluiah. Midangte va sit ding hi lo. Upate a upna uh bang tai mah tam ci a lungngai ding hi lo. Tua worship a diangdiang teng diangdiang pongsa mang upna koi tan ai tam ci dan a lungngai ding hi lo. Kei ka upna koi sin tu zing. Ka sum neih zah, ka innkuan sungah vai tampi tak om. Kikai awk kei, buaina kithat kei, tua sungah huihpi tuihualte a vengsak ci-a ka awt awt pan hong vengsak takpi ding hi cin ka um takpi na cian a kisit thei ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi tak ciang haksatna pawlkhat pen upna i nei takpi hiam ci ei kisit nading na hi zaw ahi ve. Maw, mi innkuan sung khawng natna om tak ciang, mabinna khawng om tak ciangah amau upna sit ding hi zenzen lo hi. Nang innkuan sungah na lamet loh khat, nang nuntakna khawng tun leh na upna sit ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua in ah hong khangtosak ding hi. Lungnemna na neih zawh nadingun, lungnemna a tawpna, lungnemna i cih zong a tunga teng hi e. Upna, itna, tua khit tak ciangin ah kipna a um mite a lungnem hi ei. Halleluiah. Um le laih tak cianga ka ngah ding khempeuh pen Topa khut sungah om hi cih khawng um ahih tak cianga mi i samsiat phei khawng tawh kiluai dinga um khol lo ahih tak cianga buaipih taksa lo. Halleluiah. Tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Topa tawh i kizopna pen tua zah dongah i cipsak ding thupi ahi ve. Nang tungah hong tung ding na innkuan sungah damna, suahtakna, mapaina, lawhcinna hong tung ding khat pen mi ahi leltak khat in hong heisak zo ngei lo ding hi. Mangmuhna Lai Siangtho sungah kuaman a khaktan zawh loh ding kongkhak, halleluiah, honsa in hong koihsak pen i Topa khut hi mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi tak ciangah tua dan lamah i ngaihsut tak ciangin ah mi tawh kilem zaw hi hang. Mi tawh kituak thei zaw hi hang. Bang hang hih i sungah square i cih mate, daihna om ahih tak cianga, kisuanna om lo ahih tak cianga na khat peuhpeuh zangtaka kipomto thei ziau hi. Tua ahih manin ah a tawpna lungnemna zong tua hi pah hi. Lungnemna innkuan sungah i lung, tuni maitai kei tak ciang nuam ahih ciang i lung hong duai ahi ve. Kei bang sumpi cameraman suak e, zani le tuni pen. Papa, hong zaih lai cici mawk in ah, a cil ah a ut vet lo pen. Khatvei a zaih dan ding hilh sin a, slow mood tawh ka zaih sin a, ka etsak leng le tha ngah lua ahih tak cianga kheng kheng val kik. Hong zaih lai, hong zaih lai ci-in sabuai tung pan tuaksuk. Hong zaih lai o cici mawk in ah mate. A tawpna thuak zawh hong kul pian. Ei patta mah hi na, hi mah hi napi in ci khat mate. Lungnemna nakpi tak thupi maw. Lungnemna. Tuate pen bang ci ei ta, baih ci ai a, Lai Siangtho in baih lo hi tuak hi. Tang khatna bang ci ei ta, hanciam un ci ei ve. Topa'n thupha hong pia ta hen. A hanciam zo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A hanciam nuam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hanciam lo a i ngahte baih lua, ciaka i lungdamna lian lua hi ve. Hanciam tantana i ngahte maw, i lungdam cihtaka dam i zawh khit tak ciang. Tua hi tak ciangah tua Topa'n lenkip a i pelh ding pawlkhat le i letkip ding pawlkhat pen Lai Siangtho in ah i hanciam ciang ngah pan ding a hong gen. Tang nihna, upna thu a hoihtakin nawksuak inla tuate bel pai zelzel thei. Mi tampite zakin na pulaksa Pasian nangmah hong piak nuntak tawntungna lenkip in. Mi tampite zaka kei piangthak ta, gupngah kitel ta, Jesu ka Gumpa le ka Topa ding sang ta, vantung gam tung ding hi ta, kei hoihna hang hi lo, kei phatna hang hi lo, na pianthak cila na upna lenkip suak dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Kha thu tawh na patsa ci le sa tawh a zo lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. I letkip suak ding pen i pianthak cila kei a kilawm lo penpen Topa nangmah hong it ta cia a kilawm. Na pianthak hong sawt khit pian ciang, kha thu khawngah na muibut pian tak ciangah na kilawm mana Topa nang it daudau hi lo inah, na pianthak cil lai dan lian mah a, a kilawm lopi mah Topa hong it hi teh. Halleluiah. Tua lungdamna khahsuah vet lo dinga, tua upna khahsuah lo dinga na vaikhak hi. Mi tampite zaka teci na panna sa nuntak tawntungna thu ci ahi ve. Natna khatvei pana damziauna hi lo, a tawntung a na nuntak theihna thu pen upna hanga hehpihna tawh diktanna na ngahna thu hi. Letkip in nei in. Halleluiah. Hotkhiatna. A thumna, 13na, na khempeuh tungah nuntakna a pia Pasian le Pontio Pilat mai-ah hangtakin thu a gen ngam Khrist Jesu mai-ah nang ka hong thupiakna in. Thu a piak tak ciang mawk piak lo, leitung thu tawh mawk piak lo, buaih la dingte khawng, graduation te khawng hih lai munah commencement ciang thupiakna sermon ahi ve. Inah a diak a Lai Siangtho sang kah lo hih secular te khawng mangmate thu kipia suk. Experience nei, ai ke Elon Musk te khawng kisam, mihaute khawng kisam, mate, mipilte khawng kisam a thu pia. Company na sep tak ciang tua ci ding bak, tua ci ding hi teh ci. Hih lai munah Paul i thupiak pen, tua kong thupiak pen Pontio Pilat mai-ah hangsan tak a dawng sensen ngam Jesu mai-ah kong thupiakna in ci ahi ve. Halleluiah. Khristiante tha i kipiak tak ciang i Topa theihpihna tha kipia hi hang. Amen. Tua amen na piak zong Topa in mu ahi ve. Halleluiah. Hi mah ei, Sia Lian Bawi thugen, Sia David thugen amen ka piakna Pasian mai-ah pulpit siangtho paninah tha kipia inah thu i kipiakna hi mawk hi. Paul in zong tua cin na gente inah, nakpi takinah, a ta bang ahi mate Timote tawh a thapiakna. 14na, i Topa Jesu hong kilat kik ni dongin paubanna le mawhsakna om het loin nang hong kipia thute na zui in ci. Halleluiah. Na zui in. Sanggam RC te pen amau thuzui mi, thuzuite kici ahi ve. Thu umte bek kici lo na thuzuite. Eite zong a um bek hi lo a zui dingin Topa'n thupha pia ta hen. Jesu itna pen bang tawh lak ding? A thupiakte zuihna bek tawh kilak thei hi. Halleluiah. Hong it ing cih bek tawh kilak thei lo. I it mahmahte i pate thu manna tawh i pate hong thupiak. Tate na i pa i nute i itna pen bang tawh lak? A thu manna tawh lak thei. Pate ni nute ni a van thak leisakna tawh kilak kim thei lo hi. Lak theihna nam khat bek hi in tua pen. I lak theihna taktak pen a thu manna hi zaw hi. Halleluiah. Tua mah banga Topa itna, Jesu itna taktak pen bang tawh lak ding? Hong thupiak i manna tawh. Ka tuute na kem in, ka tuute na vak in, ka tuute na cing in, na vengte na it in. Halleluiah. Na kim na pam na, na vei na ta na itna pen Topa in amah na itna hong simsak hi. Halleluiah. Topa nang it ing cihcih napi inah i vengte, i unau, i sanggamte it theih loh pen i Topa in khat veivei hi kei deuh ve aw ci dingin hong pampaih bel hi kei. Ahi zonginah mansat lian nai lo kha ding hi. I kianga cimawh meigong tagah daipam khat i huh i panpihna pen zani Sia Zem Pau Pu inah ZCA, Zomi Christian Association mate, USA thu hun zatna ka zak kiau khatah pawlpi ah cimawh meigong tagah daipam te a kiphawk nawn loh ciang ci. Bang hun tak cia pawlpi thanem thei, kia suksuk thei. A lungdam koko sa a phunphun a tamzawk ciang khong sinah sia pa zong khauh thei peuhmah thugen. Inah lupkawm a na ngaingai in mate. Pawlpi sungah lungdamna tang thei lo a, a phunphun a tam ciang, ZBCM la, ZBC la la kisa ngei mahmah lo a cici tawh, khanlawhna la bek thei mahmah khang a ci tawh. Tua khit tak cianga, la tomno bek kisa le la, la tomno bekbek kici. Hymn bekbek kisa le la, hymn bekbek ci. La lui bekbek kisa le la, la lui bekbek, la thak om lo maw. La thak bekbek kisa le tua la thak bekbek zong sa thei bek khang. Worship makaite zong a lu vai kei hi ci a man. A om thei lua hi mate. Tuni in i bang, ahi bangbang Topa tawh lungdam a ko thei ding Topa in thupha pia hen. I pawlpi nosuahna hi mawk hi tua pen. Halleluiah. Innkuan nosuahna ahi ve. Bin nuai a teng taleng, ngapik meh taleng, lungdam ko thei ding. Halleluiah. Lo tangsan bek kia ta lungdam i ko theihna pen innkuan nopna ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Sa bekbek kilui phei kei phunphun kawma. Aina. Sameh bekbek ne a kitawngtawng kawma sameh lim pen nek sangin anteh meh nek hoih zaw ci ahi ve Lai Siangtho sung. Halleluiah. Tua hi tak cianga zani a i siapa thungen bang pen, oh, thupi tak ei cinah, kei bang na la kei ing maw. Hinah tua hi tak cianga, hih lai munah zong thupiakna zuih ding, pelh ding mate tampi tak na om mawk hi. 16na, tua i Pasian bek mah a si thei lo hi a, khuavak pha mahmah sungah a om ahih manin kuamah in a kiang neh thei lo hi. Kuamah in amah mu ngei lo a zong thei lo hi. A tawntungin amah kipahtawi henla, vanglian tawntung ta hen ci. Halleluiah. Pasian hihna Timote tungah at, Topa hihna at, a tawntungin tuni a i message dingin bel a tawntungin tua Jesu kipahtawi ta hen. Halleluiah. Amah lianpen den ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei biakinn sung khawngah siapa pu zong zani gen lai ve tua zong. Kituak luai, Bible study tawh kituak zen sia ci cia. A hau khat khawng sum tampi nak piak luai tak ciang a thuneih ciang pawlpi pen kiamsuk dandan thei hi. Biakinn lam na ning ken a vekpi in sik ning ei ci phei ahih tak cianga biakinn ah thu nei nuam pah. Tua dan khawng a tam tak cianginah Pasian deih dan tawh kipial hialhial thei hi ci mate. Tampi tak hih lai munah zong. Tua ahih tak cianga a tawntung a i letsak ding pen kua hi ta guai? Pasian hi. Halleluiah. Jesu hi. Den tak cia pahtawi ding hanga, amah bek mah pahtawi lehang ama kiang paninah a bonus tampi pai ding hi. 17, tua huna a hau, tu huna a hau mite kisa thei kha loin a kip lo hauhna le a kip lo hauhnate muan le suan nei kha loin eite nuamtakin i zat theih nadingin citna tawh hong pia Pasian a muan a suan theih nading uh ci. Halleluiah. Tu hun laitakah a haute a kisak theih khak loh nadingin na hilh in ci mawk ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. A haute lau ding, a nei zaw deuhte gen bangbang hi ei ci ding ci loinah Pasian kammal tawh kituak a hilh ding ci mawk ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. A siam khatpeuh, a professional khatpeuh hi gen peuhpeuh amen ci ding hi loinah Pasian kammal dangah thu hilh ngam ding. Eite zat ziahziah dinga citna tawh hong pia ci ahi ve. Halleluiah. Tua a kip Pasian a muan a suan theih nading uh, a pilna muang loin, a siamna muang loin, a hauhna muang loh nading na hilh in ci mawk hi. Tuni pilna, i siamnate, i septheihnate muang lo a Topa muang zaw dingin Topa in thupha pia ta hen. Tuni siam mahmah zing tak ciang i siamna kizang thei lo thei. Tuni hau mahmah zing tak ciang i hauhna khempeuh tuisuak thei. Tua le kua muanhuai? Jesu muanhuai hi. A nuai a 18na ah a hoihnate, tua hi nai kei lai. Hi mah. A hoihnate semin gamtat pha in citna lungsim nei in, tua hi a ka deih penpen. Citna lungsim nei in midangte a hopnop nadingun na hilh in ci ahi ve. Halleluiah. Den tak cianga dong uh sum kidon tak ciang hih sumpi bawm sungah citna tawh a khesuk ziahziah dingin Topa in thupha pia ta hen. Zum het lo hi ing, hih kong gen ding. Pasian kammal tawh nak kituaksa lo mahmah ka hih tak cianga citna tawh na khesuk ziahziah in, a dalgol tata na khia in. Halleluiah. Khaicing tuh in, khia in cih danah hangsan kei bek ing inah, dong tuakte a ding khesuk ding na hih manin khia in, kisik lo ding hi teh. Halleluiah. Topa in tuni tan ciang pawlpi hong ompih in, kal khat inah 5000 ngah nading thu ngenngen ta hi hang. Halleluiah. Kal khat in 1300, 1400 Topa in hong ngahsak a, den tak ciang upate siate kimukhawm dinga, kua gen thei zaw ding hiam cin Topan huhsak ding hi. Mite mai-etna a kikoih hi lo hi. Halleluiah. I Topa maipha ngah nuam i hih manin hangsan takin a gen den hi hang. Topa minthanna gen maw tang ta hen. A mawk ciakciakte hangin kikhawl zo lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian kammal in ah a hopnop nadingun, a cin nadingun hilh in hong ci ven. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Pek khat lai khawng khesuk in a nai langlang bang i ap sangin, 100 lai khawng khesuk a Topa lungdam ei i cih Topan sang zo dingin ka lamen hi. Halleluiah. I piakkhiatna lungtang Topan hong en hi. Zomite tua dan pian a i kigen hun zong a om ahi ve. A biakna pai lua in ah mate khat veivei i sep ding pen kisem lo kha zanzan thei hi. Tua ahih manin ah hih thu pen tua i Lai Siangtho sim tawh kituak mahmah. Citna tawh a hopnop nadingun na ngen hiauhiau in ci lo in hilh in ci ahi ve. A thei nai lote in thei ta hen. Halleluiah. Na zat ziahziah ding a hong piapa pen Topa hi. Hong piapa sangin ah hong piakte muang zaw ngei kei in. Na cidamna, na thahatna, na sum le na paite hong piapa a muang thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Kha khat ah 5000 Jesu min tawh i la ngiat hi. Halleluiah. Nasem bangzah om, full time bangzah om. Upa makai, makai meeting nei leng 20, 30 kiom ding hi. Tunin nasem a nei sister khat in 50 ta khesuk i mawk leng mi 100 in na kisem ding hi pawlpi ah. 550 miau leng bangzah, sorry. 150 miau leng bangzah, 500 hi mawk hi. Service thum nei hi hang. Khut beng ziahziah in Topa liansak ni, halleluiah. Ka ip sungah thun ding hong gen ka hi kei a, ken zong na khiakhiak khin hi. Hong challenge hi. Khasum ka ngah phetin ka sumpi ding om kei ei ci ngei loin Topa dong ut dingin ci-in Topa in hong khensak a, ka sih matan ka zop sawm hi. Halleluiah. Topa in hong piak zahzah a percent in khenkhia ka hih manin, khasum pek nga ka ngah leh zong khiat ding a nei ka hi ding a, khasum teng khat ka ngah leh zong khiat ding a nei ding a Topa in hong sinsak ta hi. Halleluiah. Nang zong tua ding Topa in thupha hong pia ta hen. Ka khasum tawm lua cih dan tawh kingah lo hi. Topa in a khen nop zah a percent khenkhia in dong ut dingin nung Topa tuk ung. Tukha 10 na ngah leh pek khat, 100 na ngah leh 10, 200 na ngah leh 20 kikhenkhia thei hi. A percent in khen peuh lehang piak ding om den hi. Topa in telsiamsak ta hen. Ka gen nop penpen pen tua hi ahih manin a nuai-ate gen nawn kei ni. Tua tawh khop ni in ah, hih bang nate i sepsep sungin zani Sia Zempa pu in ah pawlpi khempeuh kikai tuah lakah bangte in i pawlpi thanemsak thei, bangte in thasak thei cihte lakah a genna khatah tua dena i gente, cimawh meigong tagah daipamte a kinusiat peuhmah leh Sia David Kap le Doctor Cin Pu tawh ka kimuhna uh ah, Zangkong a pawlpi nidanga pawlkhatte etkikna cin ken feedback ka pia a, Rick Warren in tua ni a lai postna ah world class Christian munah, world class i cih a khangto a kisensangsak Christian biakinnte ah vantung nopna kia thei lo hi ci. Ahi zongin a cimawh meigong tagah daipamte kiphawkin Jesu nuai-ah i vekin a kibang hi hang, Topa sungah kibang hi hang a kicihna munah vantung nopna kiasuk hi ci. Halleluiah. I pawlpi tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Cimawh meigong tagah daipamte in mawhmaisakna, laptohna, domtohna a ngahna uh pawlpi ta hen ci-in i pawlpi lungtup nambat khatna ka koih ngiat hi. Hua lai munah i suan dingin ah faiba tungah lai hoihtak kiat thei tu laitak ka na kankan lai a, nambat khatna thupi hi. Cimawh meigong tagah daipamte, mawh a kisate, khial kisate, mi lakah talo a kisate in mawhmaisakna ngah in, domtoh laptohna ngah in, Jesu itna a ngahna mun, a tanna mun uh a suah den tawntung leh cimawh meigong tagah daipamte lamah kei ka pang a cipa Topa in ama maipha hong pia ding a, i lametna sang a thuk zawh in ah Malaysia gam buppi a dingin, Malaysia gam sungah cimawh meigong tagah daipamte a dingin tun zong Topa in i dong hute tungtawn hong semsemsak khin a, tampi tak hong semsak lai ding hi. Halleluiah. Tua dingin pawlpi mite tuni in tha hong pia nuam ing. Zingsang palian tungtawnin lianta amah hong tung thak in a vei mahmah hi. Palian a kikhel theih khak lecin a nasepna mun a genting haih len a va paipih to a, zu ni thum kidek ahih manin ah hong tuk mawk hi. Lianta lungkham luai man siate bang lo khat i kha leh no siate nong theihpih lo phamawh ding. Ken ka deihsakna tawh ka paipih zawi mawk ahih mancin phone hong set a, zanhal zanin Sia David te na kom laitak hi. Aw, mawk peuhmah cin a zu kidek. Tu zingsang tak ciang Liantan phone set leuleu a kua hi mawk na hia? Cin ka dawn leh Lianta hi ngei cin a hong pau khiankhian a. Den tak ciang kikhop tuah ciang a man khat in va lak va kila ding a, mission center puak ding hi hang. Ute naute, i thunget ding la a dil piawm ei, i sep ding tampi tak i mai-ah om. Satan in hong neh in gam hong lak sawm in, tuni in ah singlamteh tawh eite adingin mi khempeuh mu in a gualzawhna lapa pen eite zawhna hi. Halleluiah. Satan khut sungah kuamah kipia nuam lo hi hang. Kuamah pai lo ding hi. Halleluiah. Tuni in i pan theihna munmun panin ah Topa ading semsem ding hang a. Halleluiah. A phunphun man lo liang dingin, mite a tehteh man lo dingin, Topa ading nasem a buai mahmah ding Topa in thupha pia ngiat ta hen. Khut beng ziahziah in tua Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. I Topa pahtawi khawm ni ei, worship teng pai unla. I Topa mai-ah kilui khawm ni ei. Amen. Pasian kammal khut bengna tawh kipsak ziahziah lai ni. Amen. Halleluiah. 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 Tu zingsangin Pasian kammal in nang le kei hong hopih hi. I Topa ading a cik ngiat ding, a piakhia ziahziah dingin Topa in hong deih a, Topa in i upna suah nawk paisuak dingin Topa in nang le kei hong deih ahih manin ah, Topa tungah lungdamna ko khawm ni. Tuni biakbuk, ama biakbuk siangtho i tun theihna zong i Topa hehpihna hang ahih manin ah, i Topa tungah lungdamna ko khawm masa ni. Halleluiah. Topa Pasian aw, lungdam ung ei Topa. Halleluiah. Topa, tu zingsangin ka zak uh na kammal hangin nangmah ading kong phat uh hi Topa. Oh, halleluiah. Jesu aw, tuni-in ah upna sungah Topa, nawk paisuak a Topa Pasian nangmah adingin Topa, oh, ka hih theihna bangbang uh tawh Topa, na sem a Topa Pasian, tuni-in ah Topa kalsuan a, piakhia Topa, gamtang a Topa, nuntak nading Topa, oh, na kammal hangin nangmah min kong phat uh hi. Nangmah tungah lungdamna kong ko uh hi. Phatna biakpiakna laizang sungah Topa nangmah ompihna Topa kilangsak ta in. Oh, na kammal tawh Topa na tate nong hopih bangin Topa, phatna biakpiakna sungah na aw nem hong zasak in Topa. Nong itna thakin ah Topa na tate tungah hong kilangsak lai in Topa. Dam lo mite damna Topa, oh, suakta lo mite suahtakna, a kihel mite kiphelna, oh, Topa itna ngah zo lo kisa mite nangmah kiang pan itna phultakin ah Topa, oh, ka ngah ka san uh Topa nangmah hong itsak ngiat ta in. Oh, Kha Siangtho nangmah mun kong pia uh hi. Kha Siangtho nang kong pahtawi uh hi. Kha Siangtho nang kong liansak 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 uh hi. Na tate laizang a suakta takin nangmah na hong sem ngiat ta in ci. Oh, ka hun ka vai khempeuh na khut sungah ap in, Jesu na min khempeuh thu ngen ung ei, nungta kong biak vanglian Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. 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 Amen. Halleluiah. Tua i Topa lo ngal i phat ding om lo ahih manin ah, phat ta hen ci-in ah Topa suakta takin pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Amen. Bang ci ta? A thau dim kik veve. Amen. Tua Topa eite muanpa hi. Pahtawi khawm ziazia ni ei. Amen. Halleluiah. Oh, halleluiah. tawh lungdam. Halleluiah. Topa, hun nunung sungah ama kha tha tawh i nuntakna sung Topa hong lenpih ding kitangsam mahmah hi hang. Leitung siat theihna, leitung nate in hong zawhzawh loh nadingin i Topa tha, i Topa kiang pan hong pai aw nemte, nisimin a kisam a tate hi. Oh, halleluiah. Jesu aw, tuni-in ka nuntakna uh nong tel lua hi. Ka mailam nuntakna ding uh zong nang khut sungah om hi Topa. Oh, halleluiah. Oh, Jesu aw, nang lian. Halleluiah. Oh, halleluiah. Nang hong pom mite tha ding kik ken Topa hi. Halleluiah. Oh, Jesu, nang kong ngai mawk. Nang kong ngai mawk, Jesu. Halleluiah. Gamlapi panin ka ngaihsun nong thei hi. Omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei hi. Tel hong kei, aw ka Pasian. Sungah kei nong khuituah zo hi. Ka kung ka tang ka mai-ah kilah lo hi. Van le leite a bawlpa, ka min in nong thei hi. Kei le kei ka kitheihsa, theihsa lo pa. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka khut sansim na hehpihna hong kip. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, lungdam tawntung mah ni Topa. Ka nung ka mai-ah nong gal nong kem hi. Na thahatna tawh kei nong huh tawntung hi. Mual le kuamah ka om zong hong nusia ngei lo i Topa hi. Nangmah kha a bel ding koi ka mai tuan dia. Na taklam khut tawh nong len kep hi. Ka khut sansim na hehpihna hong kip. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam. Lungdam lua ing, lungdam tawntung mah ni Topa. Nong theihsak sa e, nang ka hing i lian lua e. nangin lungdam ung Topa. Amen, amen. Halleluiah, halleluiah. Oh! Amen, amen. Halleluiah. Na min siangtho ko phat uh hi Topa. Na hoihnate hangin a lungdam ung. Na liatnate hangin a lungdam ung Topa. Oh, na minthangnate kong pahtawi. Na vangliatnate kong pahtawi hi Topa. Nang na hoih hi Topa. Nang na lian hi Topa. Oh, ka haksatnate sang nang na lian zo hi. Ka buainate sang nang na lian zo hi Topa. Ka natna ka satnate sang nang na lian zo hi Topa. Oh, Topa, tu sun in ah Topa, nangma maipha hong zong, nangma biakpiakna hong lui na tate sungah, oh, damna, nopna, daihna teng tungsak ngiat ta in. Dam lo mite tungah damna ngahsak in. A kihencip mite tungah suahtakna ngahsak ta in. Topa, nangmah hangin ah ka lung a dam hi. Tu sun ah nangmah tawh biakpiakna hong lui khawm thei lo, dam lo in a omte hi zongin ah, nasepna mun a omte, hih mun panin ah thupha pia in ah thu ka ngetsak uh hi. Topa, dam lo mite tungah damna hong tungsak ngiat ta in. Nasep sibawlte tungah Topa nopna daihna teng tungsak ngiat ta in. Hih munah Topa biakinn sungah om na tate, lungkhamna tawh hong pai mite tungah zangna, nopna, daihna teng tungsak ngiat ta in. A suakta lo mite tungah suahtakna thak Topa hong piaksak ta in. Lungkhamna, sinkhamna tawh hong pai mite tungah Topa, oh, lungnopna, daihna a ngahsak in lam hong zuansak ta in. Hih munah Topa, oh Topa, gilkial dangtak mite ading anphual, Topa, tuinakte hong hisak ngiat ta in. Jesu min ah Topa thupha ka pia uh hi. Nangma biakpiakna sungah Topa na tate nong ompih a, phatna sungah Topa, damna, suahtakna, nopsakna teng ngahsak na hih man ka lung a dam hi. Topa, ka neih lai ka hun ka vai khempeuh ah nangma Kha Siangtho makaihna le lamlahnate ngahsak in ci-in, Jesu min suangin ka hun ka vai khempeuh na khut kuak mawhnai sungah ap in thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen, amen. Halleluiah. I khutte beng khawm in ah Topa hoih hi ci khawm ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi. Amen, amen. Na kiangate na maitai o guai. Topa hoih lua hi ci khawm dih hiang. Amen. Damna hong pia i Topa hoih lua hi. Amen. Nuam i sa hia? Nuam lua hi. Amen. Lungkham, sinkham na kisak leh i Topa maipha zong ding hi teh. Amen. Halleluiah. Dam lo na kisak leh Topa tung na damna pulak in. Halleluiah. Van gik pua na kisak leh i Topa tungah suan in. Halleluiah. I Topa in daihna hong pia ding ahi hi. I Topa in na van gikte zanna hong pia ding ahi hi. Halleluiah. Na mangsia na kisak leh Topa tungah pulak in. Halleluiah. Topa in na mangsia mangpha tawh hong laihsak ding hi. Thupha tawh hong laihsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ding mimal kim pawlpi mite Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. I pahtawi i phat i Topa Kha Siangtho khatvei pahtawi lai ding hiang. Kha Siangtho aw, lungdam luang ci khawm ni. Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, lungdam lua ung. Kha Siangtho aw, lungdam lua ung. Kha Siangtho aw, lungdam lua ung. Amen, amen. Halleluiah, halleluiah. Tuni-in ah eite nopsak bang, biakpiak bangin ah hong kihel zo lo, dam lote hi zongin ah thong sungah omte, nasepna omte adingin ah shalom paih ding hiang. Topa nopna shalom in a om omna munah i pawlpi mite, a thu umpih mite Topa in ompih ngiat nadingin ah shalom nopna pulaksak ding hiang. Amen. Thumvei pulak khawm ni, khat, nih, thum. Shalom! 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 Amen, amen. Dam lo mite tungah shalom nopna Topa in hong pia ngiat ta hen. Hi-in ah tu laitak pawlpi mite sungah mate, a gol a neu, guh le tangna, cisa, lungvai cih a tuamtuam om hi. A diakin ah, pawlpi nu banga i neih mate, Nu Awi zong nung ni thum ni, nilai ni panin ah dam lo in ah, lupna tung om ahih manin ah thungetna tawh phawk lai ding hiang. Topa in thathak teng piak zawh nading. Amen. Hi-in ah amah zong min lawh theihna mate, pulak hi ni in ah, tua lo a dangte zong Topa in damna hong piaksak lai ta hen. Tuni-in ah ZCA biakinn ah khatvei kong kihelna hi ci i om leh hehpihna tawh i khut lam ni ei. Kei na hong ding dih vo. Khanno, Khaino, Tomno, Liandong, Mungmung, Naukhual. Tua lo a dang om lai a, mi guk sim lo. Na sia lua, na sia lua. Khanno pen kua na khut hong lam vo, Khanno? Khanno pen. Na khut lam vo, aw, Khanno maw, ya, Khanno ye. Koi pan na ya lawm? Pidawta pan maw? Ka laisai ah Sia David te khuapihte hi ci. Khaino e, Khaino na khut hong lam ho. Koi pan Khaino? Zosuan maw? Kua e? Aw, Tuamtuang maw? Nuam hang ei. Tomno, Tomno pen kua? Aw, tom het kei ei, sang mahmah ei. Tomno, no kibang maw? Ka laisai, Topan thupha hong pia hen o. Liandong e le, Liandong pen. Aw, Topan thupha hong pia hen o, Liandong. Mungmung. Wa, Mungmung zong na maite uh hoih thei sia le. Naukhual, ka laisai, thupi thei lua. Tua lo dang, mina i lawh khak loh dangte om hia, hehpihna tawh na khut hong lam dih vo guai. I om kha hia? Om lo maw? Ka laisai, lungdam lua hang ei. A kianga a tute in ah len in ah, Topan thupha hong pia hen. Maikal ah kimu kik ni na na ci vo leh, lungdam ei, Topan thupha hong pia ta hen o. Khannote, Khainote, Tomnote, Langdote, Mungmungte, Naukhualte, Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Hih munah nong paina, hih munah biakpiak nong luina hangin ah, Topan na lunggulhnate le na nabante, na nasep nading vai khempeuh ah Topan a thakin ah nosuahna, nopna, daihna teng pia ngiat ta hen. Lungdam ei, na na tu kik vo leh. Nuam na sa uh hia? Mailamah, hih a mai-ah zong, worship sungah zong mate, khangnote vive manin ah hong pai ding hi uh teh. Amen. I Topa phat ding, lam ding, diang ding hi hang. Tua dingin ah mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. I Topa sung bekah nopna, suahtakna om hi. Halleluiah. Tulai khangnote sungah mangsia tuamtuam kiza ahih manin ah, tuate pen khuamial sunga dawimangpa nasepna, khanin nasepna ahih manin ah, phatna le biakpiakna sungah daihna om hi. Halleluiah. Phatna le biakpiakna sungah manghoih mangpha om hi. Halleluiah. Halleluiah. Na lunghimawh in ah, lungkham in ah, mangsia na om leh i Topa phat in. Halleluiah. Topa nang sungah nopna, daihna, manghoih mangphate, zingsang khanlawh nuamte Topa in hong musak ngiat ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Hih munah hong pai mimal kim Topa in na lunggulhnate Topa in hong dim ngiat ta hen. Amen. Naupangte zong Topa in thupha hong pia ta hen. A thumang mahmah ding thupha hong pia ta hen. A dai hithiat ding Topa in thupha hong pia ta hen. Ka laisai, thumang thei lua. Amen. Nuamsa lua hang ei. Inah tuni zingsang, Asia-te inah hand sanitizer hong hawmte a ngah, na ngah kim uh hia guai? A ngah lo ulian a omte hehpihna tawh na khut hong lam vo. A laisai, Nu Cing, tua ngah lote a zakai na hi ve vua. Asia-te om laitak lap lote ngah ding cihna hi mawk ahi ve. Inah nuam kei sam hi na na ci vo le. Hun lap ta ni maw na na ci vo. Cih bang hi lo hi, om lai le Asia-te kiang na na ngen un maw. Nu Mawite, Siama Cingpite na na piaksak vo. Inah amau zong khut hong lam ahih manin ah, ngah ding a kilawm hi. Amen. Om nawn kei le lah sorry mahmah i kha ding hi. Bang hang hiam cih leh thupha pen, Lai Siangtho i ette zong zingsang tho baih inah ci mate. Biakinn tung baih inah, a lapte in ngah dan hi tuak ahih manin ah, a ngah khatte pen a tung baihte i kha thei mate. Inah thupha pen delh ding hi hang. Amen. Topa maipha zong delh tangtang ding hi hang. Zingsang thungette, Bible study-te delh tangtang ding hi hang. Amen. Hinah naupangte zong maw, tua hand sanitizer khutsilnate pen mawk tawisak kei ni, a thei nai lote maw, a tungah zong en leng mate. Keep out of the children mate. Naupangte tawh kigamla munah kem in, koih in ci mawk inah, ei bel tawisak naupangte mah a kam khawng tawh muam lai maw. Tua dan ding hi lo hi maw, amau thei nai lo ahih manin ah ei a thei nu le pate in kepsak ding hi hang. Amen. Amau thei nai lo ahih manin ah amau tawisak nai lo ding hi hang. Kem thei nai lo, zang thei nai lo mate. A thei nai lote, ahih theih leh khutsilnate pen maw, i kam sungah hi lo ding, khut i sil khitte zong naupangte na ngai ding, i mitte, i bilte, i nakte kamte khoih lo ding maw. Bang hang hiam cih leh tua khutsilnate pen lungno thahna ahih manin ah, ei pen i selte that lo ding hi hang, amen. I sel pen cidamna hong pia ahih manin ah, i mit khawng, i nak khawng, kam khawng i sawk khak loh ding thupi hi, cih tua kitheisak hi hang e. Nuamsa lua hang e, nuam na sa uh hia guai? Ka laisai. Nuam taktak e, amen. Dinte zong ko, i pawlpi aitang in ah, ZCF Khanan ah, pawlpi church pastor Sia Hang Tuang in Pasian nasepna sungah a sang pen pahtawina mah deh ordination ngah ding ahih manin ah, kei le Sia Hau te nupa na kihel ding hi ung. Amen. No pen hih munah thu na ngen ding, thupha na pia ding. Amen. No i vekpi aitang, no aitang ah ko va kuankhia ding hi. Amen. I pawlpi aitang in ah ko lai pahtawina, lungdampihna laipi zong na na puak ding hi ung. Amen. Angtanhuai mahmah hi. Nang zong a kihel hi pah hi teh. Amen. Dinte nai khat a sat ma deuh khawng in ah ko zong na pai thei ding hi ung cih tua a kitheisak khol hi ni in ah, tuni pulpit siangtho hong zem Pa Khing tawh, kang sitset ua sitset in ah hong zem a tanu YP mah deh, YP le Sian Lek, amaute tungah Topan thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin lungdam hang. Tu in ah, naupangte hun a pia hi ni in ah, a zom ah mah deh khangnote in, church choir hong la ding a, thuzaksak om le zong amau hong zom ding, department pan om le zong tua a om kei leh, piakkhiatna thupha sanna Sia Hau in hong makaih ding hi cih tua kizasak hi ni in ah, Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Biakpiak nadingin lungdam piakna hong paipih mi in kei a hong pahtawi ahi hi. Ka thu a mang mite khempeuh ka honkhia ding hi, a ci hi. Amen. I simkhiat Pasian kammal mimal kim tungah Topan thupha hong hisak ta hen. Tu in ah naupangte khutbetna tawh muak ziahziah ni ei le. Naupangte a ning i vekin thu ngen ni, ken a gingkhiat ngen nei ning ei. Itna hehpihna tawh kidim a ka nuntakna hong nei kem ka biak uh Topa Pasian. A nungta Topa, tuni-in July kha nipi nihna tan ciang Topa Pasian aw, nangmah in nong kalsuanpih a tuni-in nangmah in thupha nong pia a naupangte nuntakna aw, dam lo tampi om mah le ung Topa, nangmah hoihna mu in damna nong piak kik manin nangmah phat thei in nong nuntaksak a nong damsak man a tungah lungdam thu kong puak uh hi. Topa aw, tuni-in naupangte nuntakna sungah nangman a sin thute uh nangmah in thupha hong piaksak inla, nangmah in Topa a neu pen pan a lian pen dong a lungsim a pumpi a pil a cimna uh tawh a khangkhawm nangma thuman lampi a kalsuan a tate hong hisak ta in. A hilh siamahte zong thupha hong piaksak inla, amau kitangsapna bangin thupha hong piaksak ta in. Topa, nangma zia le tongte thei in thuman lampi ah a kalsuansak sia siamahte le nu le pate hong hisak in ci-in naupangte adingin Jesu na min tawh thupha pia in thu kong ngen khawm uh a nungta kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Lo check. Paunak lian 21, a neu 31na ah, galdo nadingin sakol le lengte a baihsa in om a, ahi zongin ah galzawhna pen Topa hang bek hi ci-in ah la hong sa khangnote le Zekhariah lian 4 a neu 6na ah, ka kha tha bek tawh na ma na tun zo ding hi ci-a Pasian phatna la hong sa a tate Topan thupha hong piaksak ta hen. Mailam ah zong tampi khangnote, Topan ama min phat dingin hong deih ahih manin ah, a ding zo, a kipia zo dingin ah Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Neihsa tawh biakpiakna lui nuam ih manin ah, praise and worship te zong kahto unla, i la dingin ah 484, Pasian khelna neuci om lo, a kaikhawm dingin ah Pa Ma Ten Khai, Pa Thang Deih Cin, Pa Lian Suan Pau, a om lo zenzen i om leh ken hong seh ding maw? Hong pai phei vua leh, na om vua leh a om teng khut lap ding hi pah ei. Pa Khai hong pai thei lo maw? Pa Khai hong pai theih kei leh gam sung lam pek pana pawi hong sim Pa Sing Za Cin om na. Pa Sing Cin in ah, hong kaikhopsak hen o. Lai Siangtho pen ahi mahmah, a kisim pha nawn pha lo, ahi mahmah khat hong sim kik ta ning ei tun maw? Nidang a evangelist te in ah sim sim in ah i sim ding a a kikoih penpen tun hong sim ta ning ei. Ka biakinn ah an om theih nadingin sawmah khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et dih un. Vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong piak na mu ding uh hi. Kei hong ze-et dih un. Vantung kongkhakte hongin note adingin na hoih tampi kong pia ding hi. Khat sim lai ni. Tua hileh mailamah amaute nuntak nading bulpi taktak ahi neihsate amaute adingin a khol, a khol mite ahi ding uh hi. Amaute ading a khol, neihsa a khol, amaute adingin a khol mite ahi ding uh hi. Biakinn ah i neihsa, i lungsim, i pumpi a paipih kim leh i Pasian a ze-et kim dingin ah Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Ina la sa phot ni in, tua khit teh am ni maw? Mikim sep theih ding hong a, ngai dih ve, Pasian in hong sam. Tua ante a la dingin, a la dingin Pasian khelna neuci om lo, minthanna hauhna zong ken, Jesu min suangin a sep leh khamlut uh nang a ding. Topa in nang hong koihna mun neu in kuaman a theih loh hang, hong koihpa hangin thupi hi. Aman hong mangngilh ngei lo, mangngilh ngei lo. Pasian khelna neuci om lo, minthanna hauhna zong ken, Jesu min zawh khitte, citak a nasempa tungah pha hi ta, hong ciah tan ci, hong ciah tan ci. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauhna zong pen Jesu min suang a nasem leh, na pumpi hong zawngkhal ta dia, sep zawh loh hun hong tun ciang, thungetna tawh Topa ading gal na sim thei lai veve, thei lai veve. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauhna zong pen Jesu min suang a nasem. I vekpi in a dingto ni, tangpihna tawh. Leitung haksatnate nusia, haksatnate nusia, ngai nasem i zawh khit teh, citak a nasempa tungah pha hi ta, hong ciah tan ci, hong ciah tan ci. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauhna zong pen Jesu min suang a nasem leh, kham lukhu nang a ding hi. Neisate Topa tungah apna nei ni. Vanglian Pasian, nangmah in kote hong itin, nisim ka nuntaknate hong kepsakin, kalkhat tawntung nasepna ah, ka silbawlnate uh a sangkahna ah Topa Pasian na maipha ka zonnate uh hong cing hong kemin, tuni July kha nipi nihna ciang hong tonpih, hong kithuahpih damna nong piak manin na tungah lungdamin na min kong pahtawi uh hi. Amen. Ko tengin ah Topa Pasian, cidam tak le lungnuam takin ah Topa biakpiakna kong lui uh hangin, tu laitak nasepna ah lungsim gim, van gik pua mite Jesu min tawh hih lai panin ah nopna thupha ka puak uh hi. Amen. Dam lo mi khempeuh in damna ngah ngiat ta hen. Amen. Topa Pasian, damna nong piakte sung panin ka lungsim, ka pumpi uh, ka kha bek uh hi loin, nangmah hong piaksa i sum le paite, sawma khat tawh ahi zongin, mission tawh ahi zongin, talent tawh, Khazih aituam le Topa citpiakna tawh Topa Pasian na maipha kong zong uh a, biakinn ah Topa kimtakin kong paipih uh a, nangmah kong zehteh uh hi. Na vantung kongkhakte hong inla, Topa Pasian, kote adingin ah Topa Pasian kituak na sak a kilawm thupha tampite hong khiatsuk inla, Topa, a khia mite adingin ah lungsim damna, taksa damna le kha thupha, van thupha, lei thupha a ngahna uh hong suaksak ngiat ta in. Topa, tuni-in ah pulpit adingin ah parking tawh Topa Pasian na maipha hong zongin, pulpit siangtho a zem na tanu Niang Sian Huai, Huaipi ahi zongin ah Topa Pasian, Nuam Lek, Nuam Sian Hoih ahi zongin ah Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Huaipite, Haupite nupa zong, nupa kikalah ki-it semsemna, kitelsiamna le nupa nuam, innkuan nuam hong suaksak inla, Sian Lek mahmah zong a neu tungah kipanin ah Topa Pasian, a teek dong lam pial loin, kum tampi a nu ta un ah parking a suang zo ding le nangma maipha a zong, nangma nasepna ah na hoih a sem zo dingin ah thupha hong piaksak ta in. Parking hong suansak nupi makaite le siamah siang zong Jesu min tawh thupha ka pia uh a, siamna a tuamtuamte nong piak man ka nuam uh a, ka siamnate uh, ka talent uh na minthanna, na vangliatna in hong zatsak ta in. Neihsa khempeuh Jesu min suangin lungdam ko-in na khut sung apin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Tukik ni le hunte a ban a banin ah solo ding Joseph Mang ahi zongin ah, min apna ahi zongin ah, a ban a banin ah Jesu min tawh sam ni. Halleluiah. Ni khat khit ni khat gualzawhna hong pia Topa minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning ei. Roma lian 8 a neu 31. Hih teng bang ahih khit ciangin bang gen ding om nawn ahi hiam? Pasian in eite hong koppih peuh leh kua in eite hong zo zo ding ahi hiam? I simkhiat kammalte Topa in thupha hong piaksak ta hen. Topa ei lam hong pang leh cih tua phatna la hong sa ning ei. Topa i lam hong om leh kua i lang hong pang zo ding? A lauhuai pen mun zong a hoihna i muh nang hi. A sia hong ngelsak ngei lo i tuahkhak thu khempeuhte, singlamteh kisang khaina ama minthan nang hi hen. Khangno cihtak Daniel zong kumpipa thupiak zui lo, ni khatin thu thum vei hong ngen man, humpi kot sungah kikhia, liam le pai sihna thuak ding, kikhiatna humpi kot sung, liam lo bai lo humpi tempel lo, Topa ompihna kilang zaw. Topa i lam hong om leh kua i lang hong pang zo ding? A lauhuai pen mun zong a hoihna i muh nang hi. A sia hong ngelsak ngei lo i tuahkhak thu khempeuhte, singlamteh kisang khaina ama minthan nang hi hen. Sedek masak pen a hum, kumpipa thupiak zui lo, milim mai-ah hong kun nop lo man, meiphualpi sungah kikhia, khut le vai suak bang dingin, kikhiatna meiphualpi sung, kang lo sil lo meikhu zong nam lo, Topa ompihna kilang zaw. Topa i lam hong om leh kua i lang hong pang zo ding? A lauhuai pen mun zong a hoihna i muh nang hi. A sia hong ngelsak ngei lo i tuahkhak thu khempeuhte, singlamteh kisang khaina ama minthan nang hi hen. Satdang le sak le hu, kumpipa thupiak zui lo, milim mai-ah hong kun nop lo man, meiphualpi sungah kikhia, khut le vai suak bang dingin, kikhiatna meiphualpi sung, kang lo sil lo meikhu zong nam lo, Topa ompihna kilang zaw. Topa i lam hong om leh kua i lang hong pang zo ding? A lauhuai pen mun zong a hoihna i muh nang hi. A sia hong ngelsak ngei lo i tuahkhak thu khempeuhte, singlamteh kisang khaina ama minthan nang hi hen. Topa i lam hong om leh kua i lang hong pang zo ding? A lauhuai pen mun zong a hoihna i muh nang hi. A sia hong ngelsak ngei lo i tuahkhak thu khempeuhte, singlamteh kisang khaina ama minthan nang hi hen. Singlamteh kisang khaina Ama minthanna hi hen. A Topa minthanna ngah ta hen. Khat vei khut beng na pia ziahziah lai ni guai. Kituak takin ah nong sak uh bel ka laisai na sa lua ei. Worship te Mangpu le Phuai. Second Siam Lian hi len maw, laisak ka laisai kituak sa lo mahmah ing ei. Mangpu kei zong na la deih ing ei, audio tawh khak lian o. Maw. Deih lian tua pen mi lin na sia taka gospel painate sa zel ding. Bang hiam cih leh singlamteh kisangkhai ding. Halleluiah. I thuak tam semsem, singlamteh sangkhai semsem. Ei lei a kesuk semsem mate. Ei lama bang i ta khau, khau bang i leh tui dip tak cianga ina tui a khau a langlam pan kai ina a tui a belkhai pen kilamto hi ven maw. Thu-um mite pen Topa min hangin ah hong kinengsuk semsem, ahih kei leh hong kinawlkhin semsem, ahih kei leh haksatna thuak semsem. Ei thuak i tak ciang singlamteh na kikhaito hi mawk hi. Halleluiah. Tua i tak ciangah tua la pen tua dan khat muvat mawk ing inah hoih mahmah i Mangpu nak na sia mahmah mawk ci. Mangpu a lasak cih la tua za siam lo ahi ve mate. Topa min phat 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 ahi tak cianga ka gospel paina uah sia ken zong la khat ka sa dia cin. Kei pawl, ei pawlpi lai zenzen lo kei thu hi lopi ken cin ama. Dena Bible study a i gen dana mate. Topa talent piak pen a kizat theihna munmunah lampi zong hi mawk ahi ve. Sa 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 i tak cianga zaknop mahmah mawk hi. A nu le a pa lungdam mahmah dingin lamen ing. Amen. Inah Topan tangval Mangpu dan inah a kizen mahmah mate, Pasian a it mahmah. Tangval dangte zong puak lai, Sadrak, Mesak, Abednego te mah bangin ah meiphualpi ah kihta lo. Halleluiah. Kihta phial ta le zong a tum paisuk veve, Topa in hong honkhia veve inteh, hong hotkhiat kei le zong a cite tangval na hi mawk hi. Tuni in ah Topa in tangval pawlkhat hong puak ahih manin ah apna nei nuam hi hang. Hehpihna tawh na min uh kong sap tak ciangin ah pulpit tungah nong paisak nading un ah zahtakna lianpi tawh hong cial ing. Hau Suan Khual, Tuitum pan maw, a khuamin gen se ding ni ngei tuni pen. Sut Do Nang, sorry, Sut Do Mang hi zaw ei. Buan khua. Khut beng ziazia ni guai a, a mai-ah pai pen la tua nading vo. Nau Khualte, Dong Khan Khai, Buan khua, Thang Khan Gin, Dimlo, Ngo Ngaih Mung, Pangsak, Khan Suan Sang, Tuang Khan Thang, Vangteh. Hehpihna tawh mai-ah pai vo, kong sap khak loh om hia? Pawlpi ki-ap nuam a, a min a kisam kha lo zenzen a om leh hehpihna tawh hong pai phei un maw, kisuang lo takin ah. Hiang kigual phei vo leh. Nau Khual mate. Inah, ka laisai tangval no vive Topan puak zihziah. Lungdam lua hang ei. Khuai-a sa ding kibehlap ziazia cingcing. Amau zong ei tantan mah hi ei. Ka cihnopna naupang lai ka cihna hi ei maw. Naupang thei mahmah lai uh inah. Malaysia aksa deihtakin ne ding. Topa thuphate ne ziahziah ding. I pumpi ko zong ka tun khit uh ciang a khang kei hi ung ei. Pawlkhat bang lian mahmah. No zong tua Topa thuphate zekkhawm ding mate. Kha bei khut beng na pia ziazia nin maitai hi vo leh. Na mas suah le lo lo. Pawlpi miten, den tak ciang le tu tak ciang maw na mel uh tawh, na min uh tawh lo nuam ding ahi cianga. Na min no hehpihna tawh gensak un aw. Kei ka min Hau Suan Khual maw, ka min neu pen Nau Khual hi. Nau Khual mate, Nau Khual. Kei ka min Bing Ngo Ngai Mung, ka min no Mung Mung. Kei ka min pi pen Khan Sun Sang in a, ka min neu pen Sangpi hi. Ka min pi Dong Khan Khai hi in, ka min neu pen Dong Khai ci-in kisam mai hi. Ka min pi Sut Do Nang hi in a, ka min neu a Tomno kici. Na min ngaih tak ei. Tomno. Inah. Kua i tang guai? Nau Khual. Mung Mung, Mung Mung maw. Sangpi. Dong Khai. Bang e? Ha? Tomno nang a bel ciapteh baih mahmah ei. Mangngilh kei ni maw, nak ciang. Ahi zongin an kikhel sap lo ding maw. Itna tak tawh kisam ding. Ka neu lai ka min a dal pai ciang gen ngam lo pahpah, dal deih lo e. A bang ci ka paten dal puak a le cin a. Ka puan ahi lailai, ka gol khat, ka gol tak ciang deih semsem. Ka neu lai gen ngam lo. Tun amau bel gol, a gol ve tai tak ciangin a zum kei un te mate. Nuam a ngei. Ina, pawlpi tampi tak Malaysia om. Ahi zongin ah, hih lai munah ZCA a Pasian mite tawh maw taw, Topa min phat khawm ding. Dena na muh dan uh tha na ngah uh hia? Ina no zong hih lai munah ko mau mah bangin ah suakta ziahziah ding, Topa min phat khawm ziahziah ding maw. Ina khangnote lak hong kihel pah ding, choir khawng sa pah ziahziah ding cih pen i pawlpi in ah i kimuakna hi maw. Na nasepna mun uh panin ah off day na ngah tantan uh hong pai ding. Ina, den tak ciangin ah kikhop tuah tak ciang siate tawh mate. Tuni Sia David bek om in ah, Sia Thangta le Sia Hau amau a lamah pai ahih manin ah Sia David tawh hun na la un la mate. Sia David in ah a kisam bangbangin maw. Ina, Pasian thu ahi zongin ah i pawlpi kivaipuak zia ahi zongin ah hong gen ding mate. Ina, hih lai munah ko zong hih bang tengin ah na om in ah Topa na sem khawm. Dena Bible study ah a khauh pian in ah, no teng kong muh tak ciang a, a khauh lo kha tam ci kha in mate. Ahi zongin ah Topa min tawh hih lai munah a ki-ap ciang hi lo in ah, Topa ding ma pang khawm sem khawm ding. I nuntakna hih lai mun pan Topa hong limcisak mahmah ding. Ama ding a kipia khiakhia, kipia khiakhia. I nuntakna limci semsem ding cih pen mate i lunggulhna hi cih hong gen nuam ing ei. Upate, makaite, siate a om thei teng hong pai un la, i lawmte mate thupha piakna nei ni ei. I pawlpi thubulphuh hong pai sungin ah hong gen ning mate. Mate a lian 28, a neu 19, mi khempeuh keima nungzui na suaksak un ci ahih manin ah, Jesu Khazih nungzui muanhuai suak in, tua khit tak ciangin ah i makaite tungah ki-ap in ah, pawlpi dungzui in Topa ading nasepna hi. Maw, hih pawlpi, pawlpi cih pen pawlkhatte in ah Pasian na sem ding ci-in ah pawlpi pan pusuah sawm thei uh hi. Pawlpi na sem kei ni in ah Pasian na sem ni khawng peuh kicin lamkal lakah huih lak khawng a leng in ah, tuate pawl pen pawlpi dungzui a ministry neite ading a cimul khat zong thawhsak loh ding pawl hi. A hang pen mi khat bekin bangmah kisem zo lo a, khekhawm in thawhkhawm leng na tampi kisem zo ahih manin, pawlpi cih khit nungsang kipawlkhopna hi. Tua ahih manin ah hih lai mun a hong tungte zong tua kizasak nuam hi hang. Maw, in ah pawlpi dungzui a Topa nasepna hi. Pawlpi kipawlkhawm cih tak ciang worship siamte hong dingto ding a, piakhia deiten piakhia in ah, genkhia deiten genkhia in ah, pawlpi dungzui a Topa nasepkhopna ahih manin ah, pawlpi in ah hong kizom leng piakkhiatna tampi tak om in ah, ahi zongin ah tua bang i piakkhiat tak ciang i kha picing in ah i nuntakna limci hi cih mu ahih manin ah, kisuang lo takin ah zingsang zong mate Bible study a gen ziahziah hi hang. Tua ahih manin ah no zong tua dingin ah Topa'n thupha hong pia hen. Hong khukdin un la, hehpihna tawh maw, i Topa zahtakna tawh mipite in zong i sanggamte i khutte zal phei in ah, amaute thupha pia in ah sanna nei ni ei. Upa makai siate in ah khut luh khut nga ngiat in ah thu ngetsak ni. Halleluiah, Topa Pasian, lungdam ung ei Topa. Kote in cinna nei kei ung, takna nei kei ung. Ahi zong na sisan tawh na leisa ZCA pawlpi tungtawnin nangma minthan nadingin, na gamzai nadingin a kiu khatah kote zong mapang ding thupha nong piak man lungdam ung. Topa Pasian, tuni a nong puak Hau Suan Khual, Nau Khual ahi zongin ah Topa, Sut Do Nang, Sut Do Mang, Do Mang ahi zongin ah Dong Khan Khai, Topa Pasian, Dong Khai ahi zongin ah, Thang Khan Gin ahi zongin ah Topa, Ngo Ngaih Mung ahi zongin ah, Khan Suan Sang ahi zong, Sangpi ahi zongin ah, Tuan Khan Thangte biakinn ah nong puak man lungdam ung. Hong pai thak zong om ding, lamkal ah haksatna tampi tak om kha ding a, Topa Pasian, tuate lakah na vantung mite nong cin hong kepsak in. A nu a pate uh thungetsakna, a pastorte uh thungetsakna, a pawlpi upate makaite thungetsakna le mi siangthote thungetnate nong dawng a, cidam ludam takin Malaysia leitang hong siksak na hih manin nuam ung ei Topa. Tua bek hi loin tuni zingsangin ah na pulpit siangtho tungah khukdin ngiat in ah Topa, nangma mai-ah ki-ap theihna hun manpha hong piaksak na man lungdam ung. Na ta mimal khat kimte thupha hong piaksak in. ZCA pawlpi ah hong kikhopna uh, pawlpi in hong ki-apna uh hangin ah, hih pawlpi tungtawn a nangma nasepna munah active tak le Topa muibun takin ma a pan theih nadingun, amaute talent ciatciat Topa hih lai mun pan telcian mahmah in, na koihna mun telcian in a lawp mahmahna tawh nangma adingin ma a pang zo na tate hong suaksak in. O piangthak nai lo om lo le zong Topa hih lai mun panin ah gupngah kitelin piangthak in tuuno lai bupi sungah a min uh a kigelhna hong suaksak inla, piangthaksa mite kikaikhawm kituahkhawm in ah, mite adingin, khamangthangte adingin, cimawh meigong takah daipam le dongtuakte adingin ah sepna bawlna nangma gamzai nadingin ah mapanna khempeuh ah lawp mahmahna tawh ma a pang zo kim dingin ah na tate thupha hong piaksak in. Tuni a nong puak na tate lungdam mahmah in ah Jesu min suangin thupha pia in amaute sangin ah thu ngen uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen. Nuam hang ei, nuam hang ei. Topan thupha hong pia hen aw, Topan thupha hong pia hen aw. Siate, upa, makaite tungah nakpi tak lungdam hang ei. Ina den tak ciangin ah Sia David tawh upate tawh hi zongin ah inn tungah na kimu ding, niangtui na hawp ding, Facebook te na kipia ding, phone number te na kipia ding. Nasepna na pai dildel khak zenzen uh le zong siate phone number na la unla, haksatna na to tak ciang ahi zongin ah hong sam ding, natna damlohna na to tak ciang. Ina ei mite i a hu a khat ah an la vak zo lo hang a, niangtui la taih zo lo hang a cih peuhmah pen phiat ngiat ding. Siate i cih pen a na lo ding. Ina kong taih zaw lai ding hong ei, na neih vet kia le ngen lecin hong taih ding. Halleluiah. Tuni kan na zing an ding om kei vang, siang pai sin thu ngetsak sin ci lecin an kitaih ding ahi ve. Amen. Tua hi tak ciangin ah kisuang lo ding cih i gen luatluat nop mah hi maw. Hong sam ngiat ding. Ina khat veivei ko zong na kisuang e, i pai pawlkhatte i pai hang amau a ding dong kholhkhoi khak ding zong kilau thei mate. Ahi zongin ah siate zong inn vak thunget i zawhna tantan kai thei zauna hong vak zel hi ung. Ina a diakin ah emergency zaw deuhte kidelh zel, Mangtawngte zong a pi un ah hong nusia cih zah i man nakpi takin ah i dahpihna i lai mun pan pulak hang. A dahkap khitui luang khempeuh Topa hehnepna kicing i Topa in hong piaksak ta hen. Leitung hi mawk ahih man guai, i tuah ding tampi tak na om mawk in ah, ahi zongin ah tuate sungah zong ei thu-um mite khat le khat kithuakpih in ah i kihehnep ding pen, tua hangin ah innkuan khat sungah, pawlpi khat sungah Topa in hong koih zaw deuh hi. Maw taw, a diakin na thuppih mite uh ci ahih manin ah i pawlpi mite sungah en mi tampi tak ban zo nai lo. Bang hang? Topa in ei bat zawh ciangciang ding a hong kizomsak phot hi. Hong lap tohtohna tawh kizu in mi tampi tawh hong kizomsak ding a, i bukmunte hong khan ding hi. Tu ciangciang Topa in ama bukmun sungah, ei bukmun tantan hong piakna sungah mate, ina tua i kihehnep theihnate zong nakpi tak thupi. Ina hih bangin siattutnate zong a diakin ah biakinn pen a kizang thei den ahih manin ah a kizat zenzen a, siate lam pan, makaite lam pan hong kigen peuhmah a leh maw taw biakinn ah pai ngiat ding. Siattuakte zong, tuni thupulakna tawh a zom i pah ni in ah kisuang het kei un. Biakinn ah tui pen pawlpi in ah sik ngiat in ah, siattuakte peuhmah in ah sum bei kul peuhmah lo, bei lo ding cih pen i pawlpi in ah i lunggulh mahmah hi. Hih lai mun ah hong pai ding u le nau, tanau na neih kei leh zong upate khat in ah thusa hong sepsak ding a, hong dahpihna lahna pek khat pek nih hong piak a om leh zong, tua pen upate in sayen tawh nang kiangah ngap ding ahih manin ah, siatna i tuah tak ciangin ah zong ken an huan zo lo ing a, tam sum tampi bei ding a cih khawng zong om thei. Tua hangin ah phamawh kei ei, ko a hun bawl zo dah ning ei cih khawng om thei. A diakin ah numei, nungak tangval single te bang mate, inn luahna kician om lo cihte khawng zong lungkham peuhmah. Ken Sia David na hopih lian lecin, ken biakinn ah lunggulh ing na cih leh biakinn ah kibawlpih pah lian ding. Biakinn hi leh zong a hoih zawkna pawlpi mite in hong uap thei uh hi. Inn ahih tak ciangah a vengteng zong pai leh tak kei kha leng cih dan tawh mate, hong uap nuam khat zong hong pai thei lo hi zaw hi. Biakinn ah hi leng pen en a hun lap takah cawng hi a hiang maw. Ina Nu Niang Thei om lai mate. Ina tuni zom vet ni ina mate. Nizam kikhawm hiam nizam? Aw, nizam kikhawm lo citciat mate. Phamawh kei, nizam kikhop lo hangin ah, Siamah Cingpi ci ni ina, Siamah Cingpi ina i pawlpi hong kipiakhiate pen mate, tua khat ka lungsim ah om peuhmah in maw. Khuang tungah koih zezen nin mate, den tak ciangin ah amau ina labu nih pen nizam ina biakinn ah hong pia maw. Khut beng ziazia ni ama om lo hang guai. Ni man om vele, ni man ci zaw ni ei, ni man pai o. Pai pak o. Den tak ciang, Sia David in ah i hun a om lai khempeuh a man la vet hen la ken la to vet ning in maw. Ni man hong pai sungin a thuzaksakna khat hong zasak lai ning ei. Kumlang meeting, mate makai teng kumlang meeting pen den makai group ah hong kizasak kik ding hi. Bang hiam cih leh den tak ciangin ah kim lo kha ding i hih manin ah, den tak ciangin ah kikum in ah tua khensat lai ni mate. Tua Mangtawng ni man na piau leh, in ah ken san nang nei ning maw. In ah, khut na beng ziazia vo guai, pawlpi hong piakkhiat uh hi. Nuam a ngei, nuam a ngei. In ah, ei Topa min a phat ziahziahte i man, i pu i pate in ah, i pen gal hiam hi ngiat hi. Mate, i gal hiam pen, ei a pen deitaka kikhawh kik, kidawn kik cite pawl hi lo in ah, i gal hiam pen labu hing mawk hi. Halleluiah. Lasa ding, phat that mai ding. Tua pen eite gal hiam hi mawk hi. In ah gal hiam bu nih hong kipiakhia, nakpi tak lungdam. In ah, tu in ah gal hiam, ahi ta leh, laisak tak ciangin ah i pu i pate in zong, mate aw, la tung la phei pen bang tawh na sa uh hiam cih leh khuang tawh na sa ngiat uh in mate. In ah zanhak liang in ah Pasian min phat ci kha dektak hang in ah. Zanhak liang in ah amau tengin nuam a sakna in ah, a lawmngaihte la phuah khawng mate, tanau sunga la phuah khawng, beh le phungla khawng na sa uh in ah nuam na sa mahmah uh hi. Ei khang tak ciangin ah Topan ei pen khuang mah zangin ah i Topa min hong pahtawisak ta. Halleluiah. Tua hi tak ciangin ah i pawlpi a dingin ah khuang maw, a diakin ah Sanini kinakzat mahmah mate, Sanini hong pai lecin. In ah Sawnno hong kikhawm hia tuni Sawnno? Sawnno na khut lam sin, aw, lungdam ei. Sawnno nang a mai-ah hong pai lo maw denin? Na biakpiakna mate. In ah Sawnno ko zong zani na thu na ngetsak hi ung. Sawnno aw, a mai-ah hong pai in. Topa min deihtak phat khawm ding. Halleluiah. Phatna pen gualzawhna hi ci-in ah siaten deihsak tan ka na gen uh a, nakpi tak lungdam Sawnno zong kikhawm ahih manin ah, haksatna, lungkhamna, lungzin, mangbatna i neih tak ciangin ah i phisin dan nilan pen khuangtum lamna le khuangtumna tawh Topa min phat un. Zangsawm khau sai lasakna tawh Topa min phat un cih i Lai Siangtho sung a dil hi. Hong mawk gen hi lo in ah, aana tavuan hong pia hi zenzen lo hi Topan. Nang le kei suahtak nading lampi a man hong honsak hi zaw hi. Halleluiah. I phatna tungtawn damna hong luang in ah, suahtakna hong luang ahih manin ah, tun zong tua dingin ah khuang khat hong piakhia om ahih manin maw, Nu Niangte U Min Thai hong kikhawm lo mate. U Min Thai hong pai thei leh a nupa un pulpit tawh U Min Thai bang hong ding hamtang limlim leh i deih mahmah hi mate. In ah amah zong hun khat tak ciang hih lai mun ah hong ding ding teci hong pang ngiat ding hi. Halleluiah. In ah Nu Niangte in ah pulak den mate. In ah Nu Niangte in ah khuang Mangtawng in ah na pia hen la mate, san nang nei nung ei. In ah Topa min tawh piakkhiat uh hi mawk ahih man. Halleluiah. In ah khuangtum ziahziah ding, Pasian min phat ziahziah ding hi hang ei. In ah nakpi tak lungdam hang ei. Ei lam a te bang pha lo in ah, eu gin pian in maw. Hoih lel mate. In ah Sente na amau bawi kha bawl tak ciang a mate, a lam ziahziah nau in ah, Sia Thang Ta in ah kha la in ah, hoih tak a na zutsak in ah, a san pen amau kha la i teh, ei pulpit tawh kikaih ding a vom na zut uh in ah maw, nakpi takin hoih in ah. I pu i paten khuang tawh amau zong la dang sa, en zong tun khuang tawh Pasian min phat. Senten zong khuang mah tawh amau gulte pawl mate. Gul lim tuang khawng om nuam mahmah ven maw. Amau Pasian phat. En zong hih tawh i phat kibang lo. Halleluiah. Suahtakna, damna, ci le sa khempeuh lei ah kesuk in ah, singlamteh dena dan mah khuang in ah tum semsem le singlamteh a kikhaitohna Topan suaksak ta hen. Sani ni a pawl pen guitar hong sai tat pahpah kai ciang uh a. Palen tawh. Tha ngah luai ta sai tat ma tawpna tum ding om nawn lo thei. Tua ciang khuang in huh mahmah hi ve. Ina Sani ni zong a pai nai lote zong mate a paisate zong thasan ni hong pai hong ngai mahmah hi ung. Ina biakpiakna luikhawm ding a diakin ko sia teng le mate a nasem zaw lo zaw deuh teng ci zel viangin maw. Ina amau zong nasep a nei vive mah hi i nupite amau tekin maw. Amau nasep a thupi penpen ina nak buai khe mahmah uh. 24 hour duty hin mate. Ina amau biakinn hong pai den veve. Tua hi tak cianga nupite nasep nei lo ci nawn lo ding. Nupite nasep manpha pente hi. Amen. Nupite in amen ci sin vua. Amen. Ina i tate kep sanga thupi zaw nasep om nawn lo hi. Topan na manphat lam hong telsak ta hi. Guai dingto na sia David muak ziahziah ni ei guai dingto ni ei khavei dingto ni ei. Hei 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 siapan tun ci kik mateng tu lo ding. Pasian kammal muak halleluiah. Khut beng ziahziah khut beng ziahziah. Khut i bet theih lai hun i ngah lai inah bengkhawm ziahziah ni ei guai. Tuasa a ngaih zaw lai inah nakpipi in halleluiah halleluiah. Hong khawm ziahziah lai ni a i ot theih lai inah. Oh! A diang theite a diang lai dih ni ei. Halleluiah halleluiah. Amen amen amen. I vekpi in tu kik ni ei leh. Nakpi takin ah lungdam hi hang. I pahtawi i phat Pasian i muak Kha Siangtho in eite laizangah nang sem hen la hong luah ngiat ta hen. Khai leh lungdam hi hang. Topan thupha hong pia inah i gam panin ah hong tung thak zong om zelin tua sung panah pawlpi zong ki-ap thak zong om zel ahih manah Topa min zong i phat hi. Pawlpi hong ki-ap siminah lungdam ei cih ciang bek hi loin thungente ahi zongin thugen theite in ahi zonginah i pan theih bangbanga panga i gam mial nasep ding nakpi takin tam hi cih i phawk ding thupi sa ing. Halleluiah. Siapa inah denginah Bible study a man ding tak cian i sep ding tam lua mahmah ang cin ka lungsim nakpi takinah hong sukha hi. I sep ding tam lua takpi ute naute. Sep theih hun lai-ah nakpi takin i sep ding thupi hi. I pawlpi hong ki-ap khempeuh khatna ah bang dong ka hiam cihleh kikhop man tak cianginah na zum uh zong na zum kei zong siang gen mahmah unla piangthak maw piangthak nai lo. Nihna ah zu dawn maw dawn lo. Tua pen hong ki-ap om sima ka dot ahi ve. Gen loh phamawh dinga ka gensak hi in, na pianthak kei le hong siang gen inla, zu dawnsa khawng hong tung na hih leh zong hong siang gen in ka ci hi. Ute naute, i thunget ding le i sep ding tampi om cih ka phawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin om hithiat hun hi nawn lo a, Topa adingin i hih theihna zahzah i sep theih bangbang inah nakpi takinah i kipiakkhiat semsem hun ding na hi mawk hi. Pawlpi hong ki-ap thak om cih ciang bek tawh a lungkimte hi kei ni. Mi hong kikhawm thak tam cih ciang bek tawh lungdam hang, tua ciang bek tawh lungkim kei ni. I sep ding maban tampi om lai cih phawk ding hi hang. Halleluiah. Zu a dawn thei pawlkhat bang kiangah bangci mai ka hiam cih leh, Malaysia zong zu na dawn lai uh a na khawl kei uh leh si ding hi uh teh ci lel ka hi ve. Praise the Lord. A man taka kigen ahi ve. Dawn semsem uh leh si ding. Malaysia taden a misi na et uh tak ciangin a tamzaw gilsung dam lo, sunglam dam lo, a ihmu suak cih pen a tamzaw a kigelh ngam lo, a man taka kigelh ngam lo hinah zu dawn a si hi mawk ahi ve. Eiteng sungah zong zu dawn dawn khawng a khawl zo lo i om leh a sawt lo a si ding hi mawk ahi ve. Tua pen mehzapa lo a, tuamtuam pa vet lo a, organic taka hong kipia hi mawk lian ahi ve. Halleluiah. Thu masa hi zezen ei guai. Tua ahih maninah hi in zanhal inah Prime Minister lui, Japan gama Prime Minister lui pa 2020 kum inah cidamna vai tuamtuam hanginah damlohna paulap inah a khawlpa a thugengen laitak, lam gei-ah a thugengen laitakinah thau tawh kikap mawkin a thugenna mun panin zato kipuak pah vingveng a, ahi zong kilap nawn lo inah si hi. Japan gam bup inah a khitui uh luang inah na sa mahmah uh hi. Amah pen Japan gam a dinginah Prime Minister Wanji Cho kum sawtpi a sem penpen, a gam uh a ding khantohna lampi ah a paipih a tunpih zo makai hoih ahih manin tampi in na sa hi. Ahi zong thau tawh kikapin ah siavuante lah lap nawn lo ahih manin a nuntakna a pil penten, a siam penten a zong, makai lian pente zong hunkhia zo nawn lo, gumkhia zo nawn lo a, hong si in Japan gambup in ah dahna hun in ah zang mawk uh hi. Amau bek hi lo in ah amah tawh a kizom kha ngei gam tampi le makai tampi in ah dahna lai gelh uh in, online pan ahi zongin lai a khak theite in khak in ah taden mun khempeuh ah kigenkhia zihziah hi. Tua in ah ka thugen ding ka kiginsa pen mihai lite, Lai Siangtho in ah mihai cih thu a gente thu kong gen sawm a. Tua thu ka muh tak ciang aw, mihing nuntakna pen deng ciangin ah bang piang ding cih kithei lo hi mawk a. A hun a om lai in ah Pasian i pahtawi theih, a hun a om lai in Pasian i phat theih, Pasian i biak theih, a hun a om lai in Pasian khephung i tun theih, nakpi takin man nei tak ei ci-in ah Topa hehpihna gen dingin ka khensat hi. Halleluiah. Ute naute, i nuntakna kum 50 project i masuan a ding, i maban a dingin ah tampi gel thei hi hang. Ahi zong tua i gel theite en sem kha ding maw, sem kha lo ding maw cih nangawn i khut sungah om lo ahi. Ni khat in ah cih hi nai lo, second khat bekbek in ah leitungah misi pen second khat in ah mihing li panin ah sagih ciang kikal bang si den hi. Tua pen second khat bekbek pan hi mawk hi. Ute naute, tuni-a nang na nuntak lai pen Pasian in hong it luat mana nang hong nungtasak lai hi. Halleluiah. Nang a dingah hun hong koihsak lai hi. Hong tungthakte hi taleh, hong tungthak lo a omsate hi taleh hang, ute naute. Siate in ah gupna thu hong gen tak ciang ki-apna samin a piangthak gup ngah kitel nuam, Jesu Anpa gumpa a sang nuamte hong cih tak ciang khut lap ding haksa sa hi hang. Pasian mai-ah i zuat a kal i suankhiat ding haksa sa hi hang. Gen thei zel ing. Pianthakna i cih pen mi pawlkhat in khenmina dan khat in ngaihsun in ah mai kizum mawk hi. Si lecin kikhel theih hun nei nawn lo ding hi teh. Tua phawk in hong deihsak mahmah hi ing. Malaysia a si luang kiphamsa tampi om hi. Koi mun koi mun tung le hang, han i pai tak ciangin ah a nungtate omna hi loin misi bekbek a kivuina han hi. Tua han ah kum kigelhte a sih kum uh, a suah kum uh a kigelhte i et tak ciangin zani mahmah suakin a si zong om a, ahih kei leh kum 70 val, kum 80 Mangtawngte i, tengah Mangtawngte i a pi hong nusia pen bang kum 70 le kum 7 ahi ve. Hi in ah kum sawtpi a nungta zong om a, khangno lai mahmah kum 20 val, kum 10 val cih bang ciang bek a nungta zong pawlkhat om hi. Sihna in a kum in ah khen peuhmah lo a, han i pai tak ciangin ah ei a dingin ah a kimu theite ti hi pah mawk hi. Tua ahih manin ute naute, i nuntak hun lai sung pen ei a dingin a manpha penpen hun ahih manin Topa khephung i zuat theih ding nakpi takin thupi hi. Halleluiah. Nung in ah, ni li ni in ah, Sianmang Bi pen mateng tungthak pen in lai in khak in ah, "Hello, Siano, kikhawm mawng," ci in ah, ken kikhop tuak tak ciangin ah lai en man pan kaih ciang a, hong kikhawm kha hia Sianmang Bi, hong tungthak ngap lo maw, dam lo. Ka lawmte tu zingsang lai in khan ka lawmte dam lo in ka kem ci in ah, ka cina hi, hong kikhawm zo kei ning ci in. Hong zasak tangtang un i lung bang nuam ahi ve. Gupna thu gen ding hong sam ding uh hiam a ci dektak hi in ah, tawmcik in sam lai. Halleluiah. Praise the Lord. Piangthak lo cih nak leh hun nong pia zo uh diam? Gupna thu i gen diam? Tuni hun na ngah kei uh leh, hun na ngah khat uh takteh, na nasep ma khawng mun hong sam unla, gupna thu khawng kigen in ah kikum khawm leng hoih lo ding hiam ci ka hi ve. Bang hang hiam? Mihing i nuntakna pen deng mah ciangin ah zong a bei thei. Deng in ah ka gen, second khat ah mihing li pan sagih a si leitung in ah, world record in ah a ciapteh khakte pen a tamzaw zato ah lum a cina a a si hi peuhmah lo in ah accident ah a si tamzaw mawk ahi ve. Lam pai laitakah a tuk, mawtaw in taih, meileng accident, mawtaw accident, cycle accident, ci-a kipan ahi zong a tampi mu ding hi hang. Taden gen pawlkhat bang thu a gengen laitak uh a tuksuk ziau in ah nak nawn lo hi mawk ahi ve. Nak nawn lo. Tua tak cianga si, kikhel thei hun nei nawn lo. Ama dia hun a cih pen om nawn lo. A man hi ta mate. Tua ma hun tu laitak pen ei a dingin a hun om lai-a a manpha mahmah hun ahi hi. Topa Kha Siangtho in hong ngiat ta hen. Tuni pakapte khawng zong kimu, kikhawm thei in ah mu thei man nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua tak ciangin ah mungno zong kikhawm kha ve aw. Kes mungno koi ah tua hong kikhop lo sawt mahmah. Na khut hong ding dih ve lo. Khut beng a tawh muak dih ni. Ka lai sai nakpi takin ah lungdam. Kikhawm lo hong sawt mahmah te khawng mate. I muh, i kimuh khit tak ciangin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Hin deng tak ciangin ah zong khangnote antang thunget pen tua zingsang pana kipan hi ta. Hi mawk ahi ve. Moh le niangtui i hawm le hawm ding, en ne lo ding hi mawk ahi ve. Praise the Lord. Topa minthanna hi ta hen. I kizo ngiat hi a guai. Nasemte zong nasem lel ding phamawh lo. Hi mawk ahi ve. Zing ciang, pawlkhat pen public holiday hi in ah zing ciang a ding deihna tawh a kingel ahih manin ah zing ciang public holiday, thai ciang bel holiday hi nawn lo in ah tua ding ni thum sung a nitak takte siapate in aksa bucim tawh nasa tak vak ding, tua ciang ne ding. Zahsang bang antang ding i maw ci le tang zo ding maw ci pah mawk in ah. Hi in. Kisin limlim leng Topa nong zawhpih lo dia na ci hi ing. Topa maipha zong ding hi hang. I pawlpi a dingin, i minam a dingin, i thuppih mite, i innkuanpihte in Topa maipha zong ding hi hang. Kha khanlawh nang tun nadingin Topa maipha zong ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi kei leh ei sep theih bangmah om lopi. Thu kigen kei, gupna thu bang kigen kei, kideisak lua mate. Cilphuan kaizena i kigen hang pawlkhat bang na lunghimawh in ah, kei piangthak khin, Jesu Honpa gumpan sang khin leng a tua khit ciang a ding hi vaw cih tawh a lunghimawh na om gige thei ahi ve. Khat pa in ah mi tawh kilaitak cianga kitawng a lawmte la toto ahih tak cianga na kheh lua mahmah hi ding hi ven. Ka laisai, ka pianthakna aw, Jesu Honpa gumpan ka sanna aw, ka upna aw, mun khatah thungkhua khai bangin hong khai thei hi leng maw ci vanvan a cih dana. Pawlkhat a tua ding pen na kihta kei mawk. Jesu kiangah zuan inla, Jesu omin amah sang lecin maw, na gamtat zia ding Topa in hong hilh lel dinga, na zawh ngap loh teng zong hong zawhpih ding hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Ei tua hi lo, ei zawh loh teng mah ngaihsun in ah um ngam lo hi zezen hi ve. Tua lo dingin Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Khai le i Lai Siangtho bang sim man nai kei zezen hangin ah, Efesa lian 5 neu 9 le 16na sung sim khawm ding hi hang. Tuhun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un. Korin nihna a lian 6 a neu 2na a tomin ah, tuhun pen a hun hoih hi a, tuhun pen hotkhiat ni hun hi ta hi. Hun hoih lo a masa in ah hong ci a, a nihna Lai Siangtho Korin nihna a lian 6 a neu 2na i sim tak ciangin, tuhun pen a hun hoih hi a, tuhun pen hotkhiat ni hun hi ta hi ci-in ah hong na gen hi. A nihna a Lai Siangtho i et tak ciangin a kitukalh hiam cih nophuai hi. Kitukalh peuhmah lo hi. Khatna bang hong phawksak hiam? Hun hoih lo hun cihnate sungah ute naute, dengmah tak ciangin ah i sih hun ding zong a thei lote, mate, dengmah tak ciang bang piang ding cih i khut sungah a om lote i hih mawk manin manna, Topa kammal thugente lah hong tungin, gal mun khat mun kim tengah hong piang, hong piang in ah, ana teng cih tawh Ukraine bang a gam uh kisim ngiat ahi zongin ah, a tuamtuam Topa Jesu in gam khat le gam khat kido ding a, ci-in amah hong pai hun ding hong genna, hong genkholhna, mate, a ni le a nai hun bel kuaman thei kei, vanah a om vantung mite in hong thei kei, mihing Tapa in zong thei kei, Pa Pasian bekin thei ci-in hong gennate sungah, ute naute, Leitung buai mahmah in, leitungah haksatna, kialna ahi zongin, natna tuamtuam ahi zongin ah tampi hong piang hi. Coronavirus COVID-19 nidangin za ngei kei hang. Hong piang lai ding hi. Piang toto lai ding hi. Tua hun, hun hoih lo hun sungah, tu hun pen hun hoih hi ci-in Korin sungah hong genna pen, nang adin hotkhiatna hun in zang thei lecin, hun hoih lo panin hun hoih hong piang ding ahi hi. Halleluiah. Hun hoih lo panin hun hoih ah a ci thei dingin tunin kideihsak hi hang. Ute naute, Mate a lian 7 a neu 21 pan 23na i et tak ciangin Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, Topa, Topa hong ci mi khempeuh, nangma min tawh dawi ka hawlkhia uh a, nangma min tawh na lamdang lianpipite ka bawl uh a, nangma min tawh cinate ka damsak uh hi, hong cite zong vangam tung kim lo ding. Tung lo ding hi lo, tung kim lo ding. Kim lo ding ci ahih takteh, pawlkhat Jesu Topa Gumpa in sang a, Topa aw ci-in ama min tawh kalsuan a, Topa aw ci-a ama khephung zuan a, Topa kiang a zuan mite kisikna tawh Topa a ci mite in vangam tung ding a, ahi zongin i kam panin Topa aw cih lelna ciang leh i nu i pate thu hong ngetsakna, i sia siamahte thu hong ngetsakna tawh vangam tung lo ding i hih lam hong phawksak hi. Topa, Topa aw hong ci mi khempeuh vangamah, vantungah tung kim lo ding uh a, vantungah ka Pa deihna bang a gamta teng bek lut thei ding uh hi. Tua ni ciang mi tampi takin kei kiangah ci ngiat ahi ve. Tua mi tampi takte lakah nang na kihel kha tam, ute naute? Tua mi tampi takte in Topa aw, nangma min tawh dawite ka hawlkhia uh ve. Nangma min tawh sumte ka pia uh ve. Nangma min tawh thu ka ngenngen ve. Jesu Honpa Gumpa nang kurai ngiat in ah umin na san kei a leh, Topa, Topa ci-in ni 40 sung an na tang phial zongin vangam lut thei tuan lo ding hi teh. Halleluiah. Thunget hatna tawh a tung ding hi peuhmah lo hi teh. Na nu na pa'n thu ngetsakna hangin Pasian thu na lunggulh kha ding a, na mawhna pan kisik nuamin Topa sungah kidiah nuam kha ding hi teh. Ahi zongin tua ciang tawh vangam tunna hi lo a, nang mahmah in Jesu Honpa Gumpa Topa in nong san nong up tak ciang vangam tung thei pan ding na hi ve. Praise the Lord. Tua ahih manin hih tengah Topa Jesu in bang gen hiam? Ka Pa deihna bang bekin a gamtate bek vangam tung ding hi. Pa deihna bang a leh, Johan a lian 3 a neu 16 bang a leh Pa deihna pen, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin a Tapa khat neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Tua Tapa a um mi khempeuh in si nawn loin bang ci a leh nuntak tawntungna a ngah nading hi ci. Halleluiah. Nuntak tawntungna i ngah nading pen kua deih? Pasian deih hi mawk hi. Tua Pasian deih nuntak tawntungna i ngah theih nadinga i Pa Pasian i deih pen bang? A Tapa khat neihsun hong piak Jesu Gumpa Topa in i san ding hong deih hi. Praise the Lord. Nung kikhawm a, lam bang siam lua kisa in, bungbu le lam na lam thei phial zongin, Jesu Honpa Gumpa in na san kei leh hell mah a zuan ding hi lel hi teh. Sum thi lian khat bang na nei phial zongin, hi zezen ahi hi. Leitungah tu laitak mihaute bang thi lian khat a nei zom nai lo ahi ve maw? Tua teng nangawnin nang vangam hong tunpih zo lo ding a, ute naute, gupna i cih pen, vangam tun nading i cih pen upna bek ahih lam tunin hong phawksak nuam ing. Halleluiah. A hun om lai lel e, pawlkhatte na ci thei hi a, tung lelin cia, a mailam tak ciang e sum khawng i zong phot ke. Mate, a tuni bel ki-ap dah ning, Topa mah ka lungsim khensat dai dah ning. Hun sot toto, hun sot toto. a kisik thei nawn lo. Lazarus le mihaupa hong si uh tak ciang mihaupa, sumhaupa hell sungah gilkial dangtakin, gimna teng thuakin, hell meili kuangpi sungah hong om tak ciangin Pa Abraham ang sungah a om Lazarus mizawngpa eng mahmah mawk hi. A khutme dawn a tui hong diahsak inla ka dangah hong taksak ve ci hi. A kisik hangin kisik thei nawn lo hi, ute naute. Kisik kikna khuan ngah nawn lo hi. A sanggam teng vei hi. Ama din kisik kik thei nawn lo, a sanggam teng hell sung panin hong vei hi. Tua ahih leh tua Lazarus hingsak kik in ah, ama kiangah kei kiang ka sanggam teng hong tun thei loh nading, hong tun loh nadingin thu va gensak leng, a si panin a nungta kik ahih manin um zaw kha ding hi ci hi. Tua nangawn kingah nawn lo hi, ute naute. A hun om lai tuni ei teng hi mawk hi hang. Halleluiah. A hun om lai Topa khephung zuan ding hi hang. Pasian in maw eite tu laitak ci yu daw kala mate, hehpihna hun sungah hong koih mana Topa nang kei hong it mate a cici thei bek i hi. A kisik thei nawn lo mi tampi tak bek hi loin vantung mite mahmah zong na om mawk hi. Peter nihna a lian 2 a neu 4na sungah bang na ci hiam cih leh, bang hiam cih leh vantung mite nangawn in khialhna a neih ciangin Pasian in khah khong loin hell khuk sungah khia a, Lai Siangtho ci ai maw? Hell khuk sungah khia a, thukhen ni hun dong ngakin khuamial sungah kolbulhsa in a omsak hi. Khatna ah Pasian langpanin, Pasian galsuakin, a makaipa uh Lucifer tungtawnin vantung mi seh thum suah seh khatte Peter nihna a lian 2 a neu 4na sungah a genna na hi mawk hi. Vantung mite nangawn zong a khah khong lo Pasian hi mawk hi. Vantung mite nangawn in kisik khuan ngah nawn lo. Nihna ah Noah hun lai-a thumang lote. Leitungah gitlona, Piancil a lian 6 8 i et tak ciangin hong khang semsem in mihing gamtatna tampi, a kihhuai a thanghuai hong tam luat tak ciang Topa in kihhuai sa lua mahmah ahih manin leitungah tuicim tawh sawp ding geelna khensatna nei hi. I theihsa bang hi. Noah in ah thu gengen ta phial mah leh mite in um loin zahko bawl uh hi. Zahpih bawl uh hi. Mate lian 28 a neu 37 pan 39nate i et tak ciangin, Peter nihna a lian 2 a neu 5nate i et tak ciangin, Pasian in tanglai mite khah khong loin amah a um lo mite tuicim tumsak a, thuman thutak a hilh Noah le a dang mi sagih bek suaktasak hi ci hi. Ama thu a mang lo mite Pasian in hehpih kikhel theih nading hun, kisik theih hun na, hun ding a piak hun a na om gige ahi ve. Ahi hang tua hun sungah a kisik nuam lo, a kikhel nuam lo mite ahih leh a ut bangin a gamta teitei, a ut bangin a om teitei, khua phawk thei lo. Ama utna, ama hihna ultungsak zaw, liansak zaw, kisik nuam lo, Pasian khephung zuan nuam lo, tua bang mite ahih leh koi-ah tung ding hiam cih leh hell sungah hi a, amaute in kisik khuan ngah nawn lo hi ci hi mawk hi. Tuni sanggam, nang pen tuni biakinn sungah nungtut pen, Topa aw, kei mimawh hing, kei mikhial hing ci-a kisik khuan a ngah lai-a hong tu na hi hi. A piangthak bangin pawlkhat tu hi hang. Vangam tung pah ding bangah pawlkhat tu hi hang. Tampi hong thei kai ve. Nute pate, Jesu Honpa Gumpa na sang nai lo hon khat om lai hi hang. Hong tungthak khangnote tampi hi mawk hi. A tamzaw piangthak nai lo. Thungente in thasan ni. Halleluiah. Halleluiah. A piakhiate in pia ni. Ko thugente zong hanciam ding. Topa dingin ah a hun om lai-in nakpi takin sem ding hi hang. Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin hihte kong gen tak ciangin bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian in vantung mite nangawn khah khong lo a, Noah hun lai-a mite zong a kisik kik nading uh thu kigen ta phial mah leh om um tuan loin Noah le a innkuanpih teng bek suahtakna ngah a, a khah khong lo Pasian ahih mah bangin nang le kei zong hehpihna hun hong bei tak ciang hong khah khong lo ding hi. Hell sungah tawntung gimna thuak ding hi hang. Tua tak ciang hih bangin hehpihna ci-in ah a thu kigen nawn lo ding ahi. Tua ahih manin tuni pen nang adingin hun hoih penpen ahi hi. Halleluiah. Sodom le Gomorrah-te mi 10 bekbek nangawn zong Topa thu zui a om leh Topa deihna bangin a gamta leh ci-in Abraham in ah vantung mite kiangah thumsak a, ahi zongin kimu lo hi ta ngial mawk hi. Pasian in ah a kisik theih hun uh pia maw, pia lo, pia lua hi, pia hi. Ahi zong kisik kik nuam lo uh ahih manin, sorry, Lot i a mak dingte nangawn in zong zahko bawl lai uh ahih manin Lot le a zi a tanute gel hong tai uh a, a zi zong lehhek sawnsawn ahih manin cikhuamin piang a, a tanute gel bek tawh suakta uh hi. A kisik nuam lo teng kat le meikuangin kangtum mawk hi. Ute naute, Pasian in hun hoih hong piak laitak pen na kisik theih hun hi cih kiphawk ta in. Kei ka zi mai-ah piangthak lo cin ka ki-ap ding, ka tate mai-ah piangthak lo cin ka ki-ap ding cin maizum peuhmah kei in. Na hihna bangin Topa khephung zuan thei ta in. Hong khel ding pen ko zong hi lo, Pasian bek ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni pen gentehna tuamtuam zong la keng. Lai Siangtho sungah a om Pasian in a dop het lo, kisik hun pen a piak kisik lo a, a thuaksak ngekngekte phawk in. A piang takpi thute, Pasian in a thuaksak takpite thu ahi hi. Nang zong deng takteh lam gei khawngah va tuk diangduang ding maw, thei peuhmah lo hi hang. Leitungah nuam semsem, lauhuai semsem hi ven. Cycle nuam lua, khe tawh paisang sim ding nuam zaw i cih leh accident leng kiliam gawp thei ahi ve. Khe tawh accident gawp in a liam gawp ci bang om sam lo hi maw? Kiphukha in a hi gawp ke, ka khe bang tua ci ke ci bang om sam lo ahi ve. A sai a, sim ding sangah cycle nuam zaw ta. Cycle zang leuleu a la lauhuai semsem hi mai. Nung lama i sia kua hiam, a kum zong a tam sim pian ta khat hi in ah, hong pai khat in ah, hih tengah Langzangte zong tam ahih ciang mate, na khua va maw, kei gospel ka pai lai-a tangvalte in hong dawn in ah nam phingpheng lai, cycle tung hong ten uh, vangam tawh ka kinai dan ci mah. Khuatun ma vangam tawh kinai mahmah dan ahi ve. Siapa bel na lau sim khinkhian. A sih ding sangah Pasian na sem thei nawn lo ding ka hi teh ci na mate. Hi na. Lauhuai semsem. Mawtaw hawl. Lauhuai semsem. Accident tam semsem ta leitungah. USA te. Nung in ah, a min tel lian pak e, Atlanta ah tangval ci ding hiam, hampian ta in cin, worship makai khawng zong full ten a zat zel khat, life insurance bawlsak ahi ve, a man gen kei in ah. A genna ka ngaih leh mawtaw hawl kawma ki accident si thei ding hi tak cianga ci hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tuate ciah i sih vat khak a leh i zi i taten, i nu i paten tua life insurance ei lut lehang, sum pek khat pek nih ei tungtangah na ngah ding, amau a nuntak sungun na nuamtuam ding ci deihsak takah a genna hi in ah. Aw, mawtaw hawlte zong safe tuan lo. Tua le vanleng tuang leng ahi ve. Ka laisai. Pi 5000 bang a len khit takteh a sang lua zong hi nai lo lai. Kesuk le a nungta cih ding pen haksa mahmah, a mi nangawn kimu nawn lo a tamzaw mate. Leitungah maw nuam semsem i cihte pen sih ding tawh kinai semsem mawk ahi ve. Siapa cih dan le mate dia gen, siapa cih dan le gamlina tawh kinai mahmah mawk ahi ve. Tua sungah lungmuang takin i om ding nakpi takin thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin a hun kisik hun a nei thei nawn lo mite Pasian in zong dawm het peuhmah lo hi. Tu laitak hehpih hun hi. Tua hehpihna hun suatna om khak pen hampha kisa inla, om hithiat peuhmah kei in. I Topa Jesu bang ciangin hong pai ding zong kithei lo hi mah hi. Aman zong gen hi. Pa Pasian bekin thei hi ci hi. Ahi zongin deng ciang nang si ding maw kithei lo a, i Topa mahmah zong deng ciang hong pai ding maw kithei lo hi. Lawm, nang Topa Jesu hong pai leh vangamah na leng ding hiam, vantung na lengto ding hiam ci kidot leh, a hon kilak leh leng sam lo ding a ci. Khatkhat a kilak leh bel ngap lo dan e ve pasang. Bang ci ding? Hon kilak leh bel ko group teng bang pa nung e ci. Kilen ding e ci. Na piak kilen ding e. Kingah lo ding hi. Kingah lo ding hi. A hun um lai-ah kingah lai-in Topa kiang zuan ni. Halleluiah. Praise the Lord. Teeltuam Judah mite nangawn zong, Matthai a lian 8 a neu 12na sungah, ahi zongin vantung ki-ukna sungah a om dingin a kingaihsun Israel mite ahih leh pualam khuamialna kilawnkhia ding a, tua lai-ah kapin a hagawi ding uh hi a ci hi. A kitel hi a guai. Teeltuam Israel mite zong khat veng sim lai ning, hoihtak na bil na pha unla, na lungtang uh ah na lutsak unla, deihtak na lungngai un. Ahi zong vantung ki-ukna sungah a om dingin a kingaihsun Israel mite ahih leh pualam khuamialna kilawnkhia ding a, tua lai-ah kapin a hagawi ding uh hi a ci hi. Rom a lian 10 a neu 20 pan 21. Tua pen thuman ahi hi. Amaute in a up lohna hangun a kisatkhia hi a, note in na upna hangun amaute munah a om na hi uh hi. Tua ahih manin kiphatsakna lungsim nei kei unla, lamdangsakna tawh om khikhe zaw un. Pasian in olive hiang ngeite, hoihtak ngai, olive hiang ngeite dawm lo ahih leh bangci, note hong dawm tuan lo ding hi. Hong dawm tuan lo ding hi na kici dih vo guai. A Lai Siangtho ngiat Pasian kammal in ci ahi. Olive hiang ngeite dawm tuan lo ahih leh note zong hong dawm tuan lo ding hi. Kiphasak peuhmah ken. Halleluiah. Kamsam biaibuai khawngin awngawng se ken. Tua kawmkawmin hell sung khawng na lut kha mai ding hi. A hun om lai khawng cihcih mawk ken. Hell kong lam a zuanzuan na hih lam kiphawk ta in. Praise the Lord. Tuni pen sausak ding hing. Deihtakin na kiging un. Teeltuam Judah mite nangawn zong bangci, dawm tuan lo hi. Nang bang hong kidawm dia? Ei kiphatsak leltak, i beh khawng tawh kiphatsak lai pawlkhat om kangkang lai mete. Pawlkhat i nu i pa hauhna tawh kiphatsak lai, ka tua lai, ka tua lai ci. Tun nek ding zong nei lo. Kiphatsak nuam lai. Hehpih huai taktak hang ute naute. Na kha ading na lung a muang nai hiam? Na lung a muan nai kei leh hihte kong gengen pen maw, na lunghimawh theihna dia kong gen ahi. Teeltuam Israel mite nangawn hong dawm tuan lo leh note zong dawm lo ding Lai Siangtho in ci ahi. Kei kong ci hi lo, Lai Siangtho Pasian kammal ngiat in a ci. Amen. Dop tuan lo ding munah na pai leh tuni bel kei Jesu in Pa Gumpa in sang dingin ka lungsim ka khensat ding hi cih ngaihsun in. Halleluiah. Ngana Judah mi ahi lote a gupna thu hong lutpih nai lo ka hi maw, tua teng kong genna suk, a ban a ban a khil suk phot ding. Judah mi ahi lo eite zong, Judah mite in gupkhiatna a san nop loh ciangin ah ei Gentile mite in ah a kingah thei ci ni. Gentile a cihte pen Israel mi, Judah mi ahi lo khempeuh hong na genna hi a. Tua sungah Mate a lian 8 a neu 11, a neu 13, Roma lian 9 a neu 30 cihnate sungah na gen hi. A Judah mite mahmah zong pammaih sa lo ahih leh, eite zong pammaih, a hehpihna hun hong bei tak ciangin pammaih hong sa lo kan lai ding hi. Tua ahih manin ute naute, hih dan teng i etsuk tak ciangin tuni-a hun na ngah khak, hong tung thakte zong lawmte gel a diakin ah, Zosuan pan hong tungte gel bang hong tung phet a kidawn a biakinn hong kitunpih lian dan hi. Hin gim mahmah kha ta maw ci-in a thuam tuang bang na lupna ding uh i zong pak dia khua ci ken maw. Va buai kei maw kai ve. Kha khat sung lam pai maw koi tak cianga. Halleluiah. Tua hi mawk hi. Biakinn nung tung khak uh zong hih thu na zak khak pen hampha mahmah hi teh. Halleluiah. A tapa neihsun nangawn zong a kul a leh hong piakhia pa hi ve aw Pasian pen. Ahi hang a tapa hong piakkhiatna pen maw, nang le kei suahtak nading na hi mawk hi. Halleluiah. A tapa hong piakkhiatna, a tapa hong paihna nang le kei a dinga hong piakkhiatna pen i suahtak nading ahih manin a lungdam huai mahmah thu ahi hi. Rom a lian 8, a neu 32. Ama tapa nangawn sit loin eite khempeuh a dingin hong piakhia ahih manin, na dang khempeuh zong hong pia zaw kan ding hi lo ahi hiam? Ama tapa khat neihsun, a tapa khat neihsun nangawn sit loin eite adingin hong piakhia ahih manin ci ngiat hi. A neihsun nangawn nang le kei hong it luat manah i Topa in ah hong piakhia ngam ahi. Praise the Lord. Ahi hang denga kong gen mah bang, tua a piakkhiatna le John a lian 3 a neu 16na ah, tua tapa um ding, a um mi khempeuh si nawn lo ding, nungta tawntung ding ama kiangah tua a deihna ahi hi. I Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Kumpi i hi in, mipil misiam ulian, a kua kua, a kua beh bangbangte i hi phial zonga, Jesu Honpa Gumpan i san kei a leh hell lam mah a kizuan ding na hi mawk hi. Ni khat, Vatkawn siapa ci-in ah lai kigelh sim kha ngei hi ing. America President-te khat biakinn ah kikhawm ding ci-in ah hong pai ding hi, taden a om tak ciangin pawlpi kem siapa in ah Vatkawn siapa kiangah, amau kiangah hun a zang ding evangelist sia khat in hun zang ding ahih manin, tuni nung thugen zia pen hong khiam in, i gam makaipipa, i president pa, i kumpipa hong kikhawm ding hi, kampau hong kidawm in, a cih leh, aw le, Vatkawn siapa zong dingto, hong dingto tak cianga, hua tengah tu Mister President pa zong Jesu Honpa Gumpa na san kei leh hell sung na tung ding hi. Halleluiah. Tua tawh pan hi mawk ahi ve. Tunin kong it pawlpi mite aw, nute pate, tangval nungak khangnote aw, Jesu Honpa Gumpa na san kei leh kizem liauluau kawmsa khawng a hell sungah tawn ding hi mawk na hi ve. Kha Siangtho in hopih ta hen. Tua ahih leh kei bangci bangin Jesu khephung zuan thei ding? Mate, kei bangci bangin ah piangthak a gupngah kitel thei ding ka hiam? Pawlkhatte a lunghimawh mahmah thei uh thu om thei hi. Tuan bang hiam cih leh, ka pianthak khit tak ciang kei gamtat hoih lo zel kha leng ci tawh lunghimawh ahi ve. Gamtatna a tuam, upna a tuam ka cih ciangin a kikel ki hi lo. Gupna i cih pen nang sep hi lo, Jesu sep, na upna bek tawh na lak dinga, na san dinga hong kipia hi ve. Christian life i cih pen nang mahmah a kalsuan, a nungta na hi ve. A gamtang, hotkhiatna vangam tun nading i cih pen nang sep maw, nang sep hi lo, nang sep hi lo. Kua sep? Jesu sep. Halleluiah. Mi na gensia siat khak leh vangam tung ding kilawm lopipi a mi a gensia kha i bek na hi ve. Ahi na, ahi a guai. Pawlkhat pen tawmcik khat mi gen kha leh kei hell sung ci kiden na pahpah. Tuaitakin i vek a i keke maw? A nawhkhiat mahmah pawlkhat om lai ding. Gupna hotkhiatna i cih pen Johan lungdamna, Johan a lian 1 a neu 29na ah, a zing ciangin Johan in ama kiangah Jesu hong pai a muh ciangin, en un, leitung mawhna a lakhia Pasian Tuuno hih lai-ah hong pai hi ci. En un, bang ci a leh, leitung mawhna a lakhia ci ahi ve. Lakhia, kua'n lakhia? Jesu in lakhia. Nang koih kik sawm maw? Ama lakkhiat koih kik zo ngei kei ni teh. Halleluiah. Lakhia, lakhia i tak ciangah hell sung tun nading tawh kisai tuni a na up leh na nuntakna Pasian kiang na tun a dinga Topa in hong gupsa hi mawk ahi ve. Amen. Jesu hong gup pen lakhia, na hell sung tun nading mawhna om nawn lo ahi ve. Amah pen a lakhia mawhna khempeuh, leitungah mawhna, hell sung na tun ding mawhna a lakhia a hong pai. Tua tak cianga nang tung ki-en hi lo. Kua tungah ki-en? A lakhiapa tung ki-en ahi ve. Praise the Lord. Hih pen gupna ahi ve. Pawlkhatte in a piangthak a kici thu umte ka et takte um zo keng. Mi gen siasia, Satan muam tawh, tua ci tua ci tawh, gamtat hoih lo khat le khat kimudah lai. Piangthak semsem, lamlam semsem, pawlpi kikhenkhen lai. Ahi a guai. Ei teng khawng mah mi kiangah kigen daidai zel. Ahi a. Man maw man lo hia leh? Man lo liang a ciang dawng lo nei ve ua. Na tua pen na Christian life hi a, vangam na tun nading pen ahih leh Jesu in a vekin a lakkhiatsa hi. Amen. Tua tak ciangah ei a piangthaksate bangin, Topa deih loh khawng i hih sim khak leh, aw Topa kilawm kei sing e i cih theih ding thupi ahi ve. Oi, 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 a piangthak Pasian tanu, Pasian tanu, mi gen lo, mi gen lo khawng na ci ding e. Halleluiah. Hey. Na mudah leh, ei, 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 mudah lo, mudah lo, na min mansak, na min mansak khawng na ci ding e. I hihna taktak pen Jesu in hong gumkhia, a lakkhiatsa, Satan nangawn in koih zo nawn lo, hong khem, hong khem ahih tak ciangah bangci, tawmcik khat gamta khial lecin, mi en khial kha lecin, i pianthak cil bang mate kinak nop lua kisa a, ka laisai. Hi mahmah lo hi ven. Gupna i cih in Jesu sep hi. Khatna tua phawk ding hi hang. Nang hoihna tawh kisai maw, kisai lo? Jesu i lakkhiat hi. Halleluiah. Pasuan mawhna khempeuh pen Jesu in a lakkhiatsa hi a, aman a up leh ama ding hi pah hi. A gamtatna ki-en lo hi. Amen. Mary Nem mawhna pen hell sungah tun nading pen Jesu in a lakkhiatsa hi a, aman a up a leh tawntung nuntakna Pasian kiang tun nading amah kongkhak ah a tawn hi ta hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ciang gupna hotkhiatna i cih pen nang sep hi zenzen lo a, Jesu sep up ding ziau a hong kipia pen hotkhiatna gupna hi hi. Hebru a lian 9 a neu 12na sungah siangtho pen munah a tawntungin a kimang dingin khatvei bek Khrist a va lut ciangin biakpiak nadingin keel sisan le bawngno sisante va keng loin ama sisan mahmah va keng a, eite adingin tawntung hotkhiatna a hong ngahsak hi. Siangtho pen munah biakpiakna pia dingin Jesu a va lut tak ciangin keel site keng kei, bawng ganhing site keng kei, ama sisan mahmah va keng ci. Halleluiah. Tua tengah bang ci, eite adingin tawntung hotkhiatna ci ahih takteh i amah khan hotkhiatna pen kha khat amah khan bek hi lo hi. Kum khat amah khan bek hi lo hi. Kum thum zong hi lo hi. A tawntung adingah hotkhiatna amah khan a ngahte hi hang. Amen. Amen. Pasian min na phat zawh tak ciang bekah amah khan hi lo. na phat zawh loh tak ciang zong a kia mah khan Jesu ka gumpa ka Topa ci-in, ka honpa hi, ka mawhna khempeuh a puapa hi ci-in na sana kipan tawntung a dingah a mah khan na ngah ding hi pah mawk hi. Amen. Jesu in tua hong gum pan hi lo a, tuma kum 2000 val lai-in hong gupsa hi. A sepsa hi. Nang na up a, aw, vangam ka tun nading, ka mawhna a mai theih nading, Pasian ta ka suah theih nading, nangmah Jesu ka gumpa ka Topa ci-in na san ni-a kipan nang pen hotkhiat na hi ve. Praise the Lord. Efesa lian 2 a neu 8, note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Note thalawh a cina ci lo. Note thalawhna hang hi lo, pasang. Amen. Pasian hong piak khong, heu Sangno, heu Pa Piang, heu Pa Thang, heu Pa Pau. A khawn khong a heu ciang pia hi ve. Amen. Hong pia, nang upna tak tawh kei a ding hi ci sang ding. Nang thalawh hang hi lo cih khin nungsang gamtat sam teitei, koi maw ka dik kei leh, koi maw kong hoih phot kei leh, zu kong gawl phot kei leh, hi lo, Jesu aw, nangmah ka gumpa ka Topa na hi, ci-in sang photphot in. Halleluiah. Tua ding na hi zaw hi. Eite upna hang beka hotkhiatna a ngah, i thalawhna cinvom cia zong hong kigensak peuhmah lo. Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Tangvalte, na kha muang na hiam? Maw, tulaitak laktohna bang ngom zenzen dingin hi leh na leng diam? Sia Thawn in mun khatah cialpi ka bawl le ka inntek pang kikhawm lo ci. Ka ciahciah nang kikhawm lo a, laktohna bang pa le ciah kam kikup uh leh, tuzan ka mangah maw kei laktohna pa innah vantung mite nong la na ci dan ahi ven tek pan. Na vantung mi ci koi dan hi a ci a, vom gega khat hi ci. Vantung mi kente dawi hinte. Cin ka kidawng uh hi ci ahi ve. Khamuangsa in om in. Amen. Tua le hotkhiatna i cih pen ei thalawhna hang ahi a le hi peuhmah lo. Lalbawi nang hang hi lo hi maw? Jesu hangah hotkhiatna kinga hi. Amen. Lalbawi pen la zong uk, a mel zong hoih, Pasian thu zong a lunggulh hi mawk ahi ve. Praise the Lord. Topa na thakin hong lawng ta hen. Lasa, menta sem, nidang ciang kei bang tawh kikhawl lai le na sia mahmah ding. Sia Luai in ah video khat bawl nuam ing hong ci cia ve, nidang a tangthu gilhgilh in kei ka khan lai le tangval, menta sem pah ding ci pia. Siam ding min pauh mahmah ding kai viang ci ngei se. Tua dana khangnote aw, hih tengah tung i lam teng a diakah nungak tangval zaw deuh mate, nupi papi a ham pianpian a kilakhel ci mai ni. Tu phiauphuau kawmsa khawngin a lungmuang lo i hi kha diam? Tunin kong gen pen a Christian life hi nai lo hi, a bulpi gupna thu hi. Na thalawhna hang hi lo hi. Mi zong a hoih mana vangam tung ding sa ken. Tuate en en kha ken. Jesu honpa gumpa in na san tak ciangin, na up tak ciang nang a dingin tua hotkhiatna nang a ding hi pah ahih manin nang pen Pasian ta a suak na hi hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih leh i lungbuai loh nadingin ah kong khup ma-in ah nai ni hi pan. Kong khup ma-in ah bang gen nuam ka hiam cih leh Christian life i cih pen bang hangin a kimawh thei zel? Pawlkhatte in ah, a piangthaksate takte Jesu honpa gumpa in sang zo lo cih khawng mate tampi na om thei ve maw? Tua sungah i et tak ciang a bang kimu thei hiam cih leh Johan masa lian 1 a neu 9na ah, ahi zongin Pasian kiangah i mawhnate va pulak lehang amah citakin thuman ahih manin i mawhnate hong maisakin i hoih lohnate khempeuh hong siangsak ding hi. Tua pen bang a leh i mawhnate hong maisakin i hoih lohnate khempeuh hong siangsak hi. Johan masa a lian 2 a neu 1na ah, ka itte aw, note na khialhkhak loh nadingun na ka deihna in hih lai a hong gelh ka hi hi. Bang ci a leh na khialhkhak loh nading ka deihna in hih lai ka hong gelh hi ci ai ve Paul in. Tua leh ahi zongin mi khatpeuh in a khialh ciangin eite a dingin Pa Pasian kiangah a hong thumsak dingin a thuman Jesu Khrist i nei hi ci lai ai ve. Jesu in Pa Gumpa na san khit takteh Christian life cih pen hoih zo kei mah teh, a yang nisim a kisik den ding ai ve tua pen. Pulak ding, Topa kei hoih zo kei ing ei. Mi na mudah kha ing ei. Mate, na sepkhiat ahi lo na lungsim sung khawngah Pasian le nang bekin thei na hi ve. Tuate ciah kei tua ci kha ing ei Topa. Tua pen bang ci, Jesu Pasian kiangah pulak ding, ama kiangah hong thumsak ding kua nei ci, Jesu Khrist nei ci. Tua pen bang na luahsuk mawhna hi lo a, nisim na gamtat khialhnate a gengen ai ve leh. A kitel hia? Roma lian 4 a neu 4. Na a sem mipa a sep thaman kipia hi. Tua a nasepna thaman pen a thalawhsa ahih manin piakkholhin kingaihsutsak lo hi. Hih pen bang ci, a sep thaman a a kipia thaman. Tua ahih manin a bang ci, piakkhong loin kisimsak, piakkhong a kisansak zo lo. Gupna i cih pen bang, Pasian hong piakkhong. Thaman gamtatna i cih pen bang, nang tungah thaman hong kipia ding ahi ve. Kibang lo. A yang a nih a tonkhawm to. A yang kibang lo. Bangci bang kibang lo? Hotkhiatna na ngahna, vangam na tun nading pen kua sep? Jesu sep. Amen. Gamtatna pen kua sep? Nang sep. Tua na hoih zahzah thaman a sang ding na hi ve. Mi gen sia lo lo na hi leh min bangci ding? Ka laisai Mary in mi gen ngei lo. Amah pen a neih khat om hi ding hi ci a, min teci mu pah ding. Min a gen siasia leh kimu thei lo ding hi pai ve. Halleluiah. Tua hi ciah kibang lo. Na gamtatna in teci tampi mi tungah lak. Tua pen bangci thaman nang tungtawn